ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa Liwa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Nobyembre 9, tuig 2024. Kagkaron sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this 46 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimwala gani mo ang kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, public consultation para sa high capacity bus hiwaton sa masunod na nga semana. No to PUV or Public Utility Vehicle Phase-Out Coalition Panay nagapati nga madula ng serbisyo publiko kung magsulod ang bus rapid transit sa syudad. Gimaras sa Electric Cooperative ginreklamo sa ERC bangod sa pagbakal sang mahal nga kuryente sa Independent Electricity Market of the Philippines. Mga member consumer nagademand sang refund sa ginaaligara overprice nga bill sa kuryente sa Agosto tuig 2024. Samtang apat ka individual dakop sa isa ka drug den sa Lapas. Subong maniban pa nga mga balita kang impormasyon ninyo sininga bantayan diri sa aton sininga pagapangalagan sa Bombo Hanay sa Udto. Hingagaw sa paghulog sa inyo sininga mga entries para sa week number 1 sa 1-2 Panalo Part 23 promo sa Bombo Radio kag Star FM. May ara ka naging lamang sa 5 pa ka minuto sagod sa paghulog sang imo siniya madamo nga entries para sa aton sini karon nga week number 1. Bira-birahin na dira kag kun makahingagaw ka mas maayo kung damo ang imo sini nga entry para imbukada pa lang sa 1-2 Panalo sa part 23 sa first weekly draw. Di sa aton sini nga mga kabumbo. Sa first weekly draw sa una nga simana. Kay kadadlaw nagapatigayon kita sang draw mo, may daily draw kita. Sa una nga simana, sa pagabot naton sang mga pangalan sa mga tagdaog, imo na diyon pangalan na magabutan. Sa aton sini nga mga kauturan 6.5 million na pesos in total prizes nationwide ang maging regalo sang Bombo Radio kag Star FM sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Tatlo ang winner naton kadadlaw. Dalag ko ang mga papremyo nga hulat sa imo. May cash na, may gift pack kag radyo pagid. Sa daily draw ta Lunes tubto Biyernes, 500 pesos cash kag gift pack nga 720 pesos ang nagahulat sa duwa ka mga winner nga makagsubong man may isa pagkikita iya ka special draw kung sa diin magabaton sa 500 pesos ka cash kag limited edition nga radyo nga may LED light flashlight. Wala pa iya nalansang sa isa lamang ka istasyonan o kung wala na ka fixed dial, pwede sa kuryente, pwede man sa di battery. Kaya makon mo sinahal humalin Lunes, tubtob Biyernes siya, tatlo ang magadaogo. Pero kada winner may anom lamang ka oras nga i-claim ang iya sininga premyo gani. Bantay kay ina magtutok diri sa palatuntunan sa Bombo Radio Iloilo, no? Kay kun ang imo na sininga pangalan na malawagan, gilayon mo ining sarang na nga ma-claim diri kay man ang premyo sa Bombo Radio. Sa mga promo sa Bombo Radio nagahulat na iya sa winner, hindi iya kayang winner nagahulat sa premyo Ari na nadriya. Winner na lang ginahulata kung sinong di buinas nga mangin daily draw winner naton. Kag subong man sa aton sini nga mga kabombo, isa na lang ka simana dugong Bombo 2024 na. A little pain, a life to gain. Isa't university sa may distrito iya sang Lapas. Kitanay kita sa aton sini iyang pagpatigayon man sang blood activity or blood donating activity.
nga kung sa diente makabig ikaw nga isa ka baganihan bangod nga ang imo sini nga dugo nga idonar ang sarang nga maka sugpon sang kabuhi sang imo sini nga isig ka pareho. Dugang ang mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa paray nga pagpalayag sa Momoaray Soto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang cabbage o kundi repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga nagaboost Ang sang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1. Sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Nobyembre 9, taong 2024, 46 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, dating Pangulong Rodrigo Duterte may buwan Criminal Court Team naman pinagbanta ang bibitayin ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kapag nagtungo ito sa Pilipinas. Philippine National Police suportado naman ang binuong Special Task Force ng Department of Justice para imbestigahan ang umano extrajudicial Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Masamang lagay ng panahon, African swine fever at iba pang mga nakakaapektong factors ay ito raw yung naging dahilan ng pagbabago doon sa presyo ng mga produktong agrikultura at pangisdaan na rin dito sa ika-3 quarter ng taon. Samantala, ang Mount Canlaon naman nagkaroon ng 28 na pagbuga ng abo ayon sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa ating balita sa iba yung ng taon. Samantala, ang Mount Canlaon naman nagkaroon ng 28 na pagbuga ng abo ayon sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa ating balita sa iba yung dagat ng South Korea, nagpalipad naman ng Yunmo missile bilang sagot yan sa sunod-sunod na missile test ng North Korea. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kung nanggagalaiti ang mga kongresista, nanggagalaiti na rin na sumagot ito si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kaugnay sa puna ng mga mambabatas dahil sa hindi niya pagsipot sa Quad Committee hearing nitong nakalipas na araw. Ayon nga kay Duterte sa kanyang pagharap sa ilang personahe doon sa bahagi ng Davao City ay hindi siya maaaring obligahin ang mga ito lalo't siya isang retiradong opisyal na at dating presidente ng ating bansa at hindi raw siya nababahala doon sa mga katanungan ngunit nasagot na niya ang mga bagay na ito nang siya ay humarap doon naman sa panig ng Senado. Narito ang bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sino yung unggoy na yan? Don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Mayor ako, na congressman ako, na presidente na ako. Do not give me that shit. Bahagyan ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero una na nga rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay nairita yung ilang mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso dahil naman sa liham ng kampo ni Duterte na hindi ito makakadalo dahil sa pahayag na nailahad na doon sa pagharap nito sa Senado ang mga nais ding mapakinggan ng mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Hindi tuloy napigilan ni Congressman Joseph Stephen Paduano ng Abang Lingkod ang magpasaring sa dating presidente. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Congressman Paduano. Naglulukuhan tayo dito because the first letter promised us that he will be present after November 1. Kung hindi tayo naglulukuhan dito, natatakot siya?
na pumunta dito? At siya, Mr. Chairman, that's why my first motion was to issue a show-cause order for Attorney Delga to answer both letters. And, Mr. Chairman, and I would like to reiterate once again that we should invite again the former President to be present in the next hearing. Bahagi ng mga pahayag ni Congressman Joseph Stephen Paduano ng Abang Lingkod, habang ito namang naging pahayag ni Congressman Benny Abante tungkol kay Duterte, ay sinasabi niya na dapat tuparin ng dating presidente ang naging pangako ng kanyang kampo bago pa man ang undas break ng mga mambabatas kung saan nagsagawa noon ng mga pagdinig at hindi rin dumalo ang dating presidente. Narito ang mga pahayag ni Congressman Abante. And in his own words, took responsibility for the blood spilled in his war on drugs. He did not deny. He did not deflect. He admitted that he gave orders. Orders that directed our own police forces to encourage suspected criminals to fight back so they could be killed. Under oath, he told us this without shame and without remorse. This was not hearsay. This was not a speculation. This was a declaration from the man himself. He went further. Under oath, he admitted to the existence of the Davao Death Squad, an entity with a lethal mandate that was replicated around the whole country when PRRD was elected president in 2016. Bagay naman niya ang mga pahayag ni Congressman Benny Abante ng lungsod ng Maynila at isa sa mga chairperson ng Quad Committee na dumirinig sa mga usapin ukol sa umano'y extrajudicial killings. Nagpasaring pa ang dating presidente, kaugnay naman ang iba pang mga usapin na nauungkat umano sa naturang mga pagdinig at hindi umano siya nababahala sa mga ito. Narito pa ang pagpapatuloy ng mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. In fairness to the idiots, wala akong notice na pupunta ako ngayon. Sabihin mo nga sa hindot na yan, what is there to say or more to what I have said? Na sinabi ko naman lahat. Bahagi pa yan mga pahayag ng dating presidente at maliban nga dito ay may mga patutsada na rin ang dating Pangulo hinggil naman sa mga dati ring nakasama niya dyan sa Kongreso at dati ring opisyal at naging parte ng nakalipas na administrasyon. Ngunit ngayon ay aktibo mano na pumupuna ng mga patakaran na nangyari at naipatupad sa kanyang termino. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ng dating Pangulo. Bakit sila galit? Doon man ako. Galit sila. Sipain ko sila, sabihin mo, pera nila. Wala na akong pera eh. At pamasahe ako doon, I am living on my retirement pay. I never, kayo taga Davao kayo, lakin tayo, magkababata tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon. Buang. Sa iba pang mga pahayag nga ng dating Pangulo na si former President Rodrigo Duterte, naungkat na naman ito ang issue tungkol sa International Criminal Court at nagbanta pa yan na bibitayin daw niya yung mga miyembro ng International Criminal Court kung magpupumilit na magtungo sa Davao at para sa anumang hakbang. Matatandaan na patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng naturang international body hinggil sa mga nangyaring umano'y extrajudicial killings na pinamunuan ng dating Pangulo sa kanyang administrasyon. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pahayag ng dating Pangulo ukol naman sa International Criminal Court. Kasi ang kilala kong ICC is Immaculate Conception College. Sabihin mo sa ICC, I'm addressing to the ICC. Pumunta kayo dito, bibitayin ko dyan sa
Yan ang mga pahayag ng dating Pangulo. Dagdag pa nga ng Chief Executive o dating Chief Executive hinggil sa posibilidad ng pagpasa ng Senado ng transcript ng naging hearing kamakailan sa International Criminal Court. Ayon pa sa dating Pangulo na hindi ito problema sa kanya at handa naman niya itong harapin sa anumang pagkakataon. Narito pa ang mga naging pahayag ng dating Pangulong Duterte. Mga kabombo, mamaya abangan ang iba pang mga update hinggil naman sa iba pang mga pahayag ng dating presidente mamaya sa pag-uulat ng ating himpilan dyan sa Davao City. Samantala, ipinatawag naman ng China si Philippine Ambassador to China, Jaime Flor Cruz, dahil sa mga bagong batas na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kamakailan. Ang dalawang batas ay ituhong Maritime Zone Act at Archipelagic Sea Lanes Act. Mga batas na kapwa nagpapalakas naman sa maritime rights ng bansa sa West Philippine Sea. Ang pagpapatawag ng Chinese government kay Flor Cruz ay upang magprotesta laban sa mga naturang batas. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, ang mga naturang batas ay seryoso umanong panghihimasok ng Pilipinas sa teritoryo ng China. Tinukoy nito ang pagkakasama ng Scarborough Shoal at Spratly Island sa teritoryo ng Pilipinas, gayong bahagi umano ito ng teritoryo ng China. Tinawag naman ng China mga ito bilang Huangyan Island at Nasha Island, pero ang dalang teritoryo nga ay kapwa-pasok sa maritime zone ng ating bansa. Kasabay nito ay nanawagan ng Chinese government sa Pilipinas na respetuhin ang territorial claims ng China. Gayunpaman sa naging pagpirma nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa dalawang batas, ay kanyang iginiit na mga ito ay pagpapakita lamang ng pagkilala ng Philippine government sa rules-based international order at pangunahin dito ang 2016 The Hague ruling na nagpapawalang bisa nga sa claim ng China sa West Philippine Sea. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Umapila itong si Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez doon sa mga undocumented Filipino workers at iba pang mga kababayan natin na nananatili sa Estados Unidos na voluntaryo nang umalis sa naturang bansa. Pagtitiyak ng ambassador na nakahanda naman ang embahada na magbigay ng tulong para sa mga ito sa oras na lumapit umano sa kanilang tanggapan. Inaasahan kasing maghihigpit na ang bagong administrasyon dyan sa Amerika para sa mga migrants sa US at posibleng pangungunahan ito ng crackdown laban naman sa mga undocumented migrants. Kasunod na rin yan ng kanyang naunang naging pangako habang nangangampanya bago pa man ang United States presidential elections. Pero sa mga undocumented Filipinos na may potensyal at pagkakataon na maging permanente sa Amerika at gawing legal ang pananatili sa naturang bansa, pinayuhan sila ni Romualdez na simulan na ang pagproseso at pagsasaligal ng kanilang mga dokumento bago pa man masimulan ang mga hakbang ng susunod na administrasyon na tinatawag umanong crackdown. Kung hindi naman, mas maiging lumisan na lamang ang mga ito habang ang administrasyong nakaupo ay si President Joe Biden at huwag nang hintayin pa na ma-deport ng tuluyan pabalik sa ating bansa. Paliwanag nga ng opisyal kung ma-deport sila ay wala na silang pagkakataon na makabalik para doon magtrabaho sa Amerika. Ngunit kung voluntaryong umalis ay may pagkakataon pa na makabalik muli basta't sundin lamang ang mga batas na itinatakda ng kanilang o doon sa naturang bansa. Diyan pa rin nga sa Estados Unidos. Mga kabombo, Bombo Weather Update. Magandang tanghali mga kabombot ka Sir Nation. Narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Isa na nga ganap na mahinang bagyo. Ito hong low pressure area na namataan dito pa rin yan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At dahil naabot na nito itong kategoryang tropical depression, ito ay tatawagin ng Bagyong Nika. At huling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 1,145 km east ng southeastern Luzon. Ito ay may lakas naman ng hangin na maabot sa 55 km per hour malapit sa gitna
at pagbugsong umaabot sa 70 km per hour. Kumikilos nga ang naturang sama ng panahon pa westward sa bilis naman na 30 km per hour. At dahil nga sa bilis ng naturang bagyo ay kagad namang itinaas ang Tropical Cyclone Signal number 1 dyan naman ho sa lalawigan ng Catanduanes. Samantala, wala pang direktang epekto ito nga si Bagyong Nika sa alinmang bahagi ng kalupaang sakop ng bansa dahil pa rin yan nga doon sa kasalukuyang lokasyon ng naturang bagyo. Samantala, unti-unting kumikilos ang Bagyong Sinika, papalapit pa rin yan dito sa ating bansa at asahan na nga itong makulimlim na panahon sa mga susunod na oras simula bukas yan dito sa may Bicol Region, maging dito sa may Quezon Province at Aurora dahil yan sa magiging extension o itong trough ng naturang bagyo. At inaasahan nga mga kabombo na tutumbukin ito ng itong si Bagyong Nika, itong Central Luzon sa mga susunod na araw. At simula naman sa Lunes mga kabombo, madaragdagan pa itong mga lugar na uulanin habang patuloy itong paglapit netong si Bagyong Nika dito sa may bahagi ng Luzon at maging dito sa may bahagi ng Visayas. At maliban nga dito mga kabombo kay Bagyong Nika, patuloy rin nating minomonitor ito namang low pressure area na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility na nasa layong 2,710 km east ng northeastern Mindanao. At malit lamang ho ang tsansa na maging bagyo itong low pressure area sa loob ng 24 oras pero hindi natin inaalis ang posibilidad na maging bagyo ito sa mga susunod na araw. At kung hindi naman malulusaw ay inaasahang papasok ito sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na linggo. Samantala, magiging maganda naman ang lagay ng panahon dito ho sa may bahagi ng Metro Manila simula ngayong araw at sa ilang bahagi ng bansa dahil ngunit asahan pa rin ito paminsan-minsan mga may hinang pag-ulan sa dakong hapon o gabi dahil pa rin yan mga kabombo sa umiiral nga na localized thunderstorm. Samantala, wala pa na ring epekto ito namang Bagyong Marce na nasa labas na ho ng Philippine Area of Responsibility. Bombo, Dennis. Okay, ang concern lamang Bombo Vic ay yung extension nito. Wala bang extension na o yung tinatawag na trough itong Bagyong Nika? Sapagkat kahit nga sabihin na napakalayo pa, may 1,000 kilometro, kapag ka meron itong extension ay pwede na magdulot na naman yan ng mga pag-ulan at mga pagbaha sa ilang parte ng ating bansa. So far, ano ang monitoring mo dyan sa Bombo Weather Center? Bombo Dennis, itinaas na nga itong Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Dito yan sa may bahagi ng lalawigan ng Catanduanes bilang paghahanda pa rin nga dito sa paglapit ng bagyo. At kumikilos nga itong si Bagyong Nika 30 km per hour. Ibig sabihin, mabilis lamang ito. Kaya gayon pa man, itinas na itong signal number 1 sa lalawigan ng Catanduanes para mapaghandaan ng ating kababayan ito namang paglapit netong si Bagyong Nika. At sa Miyerkules ng umaga, maaari namang lumabas itong si Bagyong Nika dito naman sa Philippine Area of Responsibility. At bago nga ito tumama, Bombo Dennis, dito sa kalupaan ng Central Luzon, mananatili ito sa kategoryang severe tropical storm, Bombo Dennis. Okay, so ang pinapakita mong mapa, itong para sa mga taga-subaybay natin na nanonood via Facebook Live, itong mapa na satellite image sa aking likuran ay nagpapakita, Bombo Vic, na magla-landfall. May chance ng landfall ang Bagyong Nika, unlike nung mga initial na naging prediction para dun sa Bagyong Marce na hindi raw direktang tatama sa landmass ng ating bansa. Ba't kalaunan ay dumaplis sa may dulong Hilagan Luzon. Pero ito, ang pagtaya na agad dito ng mga eksperto ay talagang magla-landfall. So papaano ang tingin mo dito, Bombo Vic? Dahil habang lumalapit ito, magkakaroon pa naman ng mga tsansa ng pag-iiba. Pero so far, ilan ang porsyento ng kumbaga tsansa na ito'y mag-landfall? Bombo Dennis, at least 80% itong tsansa na magla-landfall ito dito sa may bahagi ng Central Luzon. Bagamat malayo pa nga itong bagyo, maaari namang magkaroon pa rin ng kaunting pagbabago sa magiging direksyon na tatahakin ito. At posible naman, hindi natin inaalis na mag-landfall ito dito sa may bahagi ng Southern Luzon o kaya naman dito naman sa may bahagi ng Northern Luzon. At kaugnay niyan, Bombo Dennis, patuloy nga nating minomonitor itong magiging galaw ng bagyo para mapaghandaan ng ating mga kababayan itong posibleng magiging epekto nito sa mga susunod na araw.
With that, maraming salamat, Bombo B. Balik sa iyo, Bombo Dennis. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Habang tayo nakaantabay dyan sa papalapit na naman na bagyo na namang muli ay eto mga kabombo, nagpalabas naman ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng abiso para sa patuloy na normalidad ng Canlaon Volcano. Mula kasi noong 19 ng Oktubre ng taong kasalukuyan, patuloy itong degassing. At yan ay paminsan-minsan may mga mahihinang paglabas ng abo at yan ay nangyayari mula doon sa summit crater ng Canlaon Volcano. Ang mga visual monitor, ating ipinapakita sa pamamagitan ng ating Facebook Live, mga kabombo, ay makikita yung makapal na usok at abo na lumalabas sa mismong crater ng naturang bulkan na naobserbahan sa Canlaon Volcano Network facilities. At yan ay nagtala ng 28 o 28 na ash emission episodes na tumagal yan ng 4 na minuto hanggang 1 oras at 18 minuto at nakabuo ng grayish plumes na tumaas naman ng nasa 300 hanggang 800 meters sa bahagi po ng summit ng naturang bulkan. At yan mga kabombo ay patuloy na inoobserbahan dahil posible para masundan ang mga kahalintulad na pagbuga ng abo. Ang paglabas ng abo nga na yan mga kabombo ay karaniwang tahimik naman at nagaganap ng walang seismic o kaya ay infrasound signal. Ang pinakahuling episode ay naganap kaninang umaga sa pagitan niya ng alas 5:46 ng umaga o kaya naman ay 14 na minuto bago mag alas 6 ng umaga at bandang alas 7:02 ng umaga at nagkaroon ng halos 1 oras na pagitan bago nasundan ang naturang pagbuga ng abo dyan pa rin sa naturang bulkan. Kuha muna tayo ng karagdagang report mga kabombo, mga ka-Star Nation. At ito naman ang reaksyon ng Philippine National Police kaugnay dun sa binuong Special Task Force na siyang muling mag-iimbestiga sa mga usapin ng extrajudicial killings. Ano kaya masasabi ng Philippine National Police hinggil dyan? May balita si Bombo Kelly Cordero. Suportado ng Philippine National Police ang binuong Special Task Force ng Department of Justice para magsagawa ng investigation case build-up sa mga kaso kaugnay ng extrajudicial killings sa war on drugs noon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, mahigpit silang makikipagtulungan sa National Bureau of Investigation at DOJ para sa mas credible na investigasyon. Sa katunayan, nakikipag-ugnayan na rin daw sila sa DOJ sa investigasyon nito sa kaso ni Wesley Barayuga at inaasahan na sa mga susunod na araw ang PNP-CIDG ay magsasampa na ng kaso sa mga sangkot sa Barayuga murder case. Hopefully po in the coming days po ay makapag-file. With just a matter of, I was informed earlier by the director of CIDG, they're just completing some documentation and we expect that the PNP and PNP will jointly file the murder cases against those responsible for the death of Wesley Barayuga, and this is a indication that the PNP will support and closely coordinate po with the NBI and DOJ in their efforts to come up with a again credible investigation with respect to these sensational cases. Kasunod nito, ayon kay Police Brigadier General Fajardo, direktiba umano ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na hindi lang iikot ang investigasyon sa umano'y death squad kundi sa lahat ng unresolved cases noong nagdaang administrasyon at maging sa kasalukuyan. Aminado ang pambansang pulisya na mabigat na hamon pa rin sa kanila na libo-libong mga kaso ng namatay ang pinag-uusapan dito. Kaya naman patuloy pa rin ang panawagan nila sa sinuman na may impormasyon kaugnay sa mga unsolved cases na tiwalaan ng pulisya dahil malinaw ang direktiba ni PNP Chief Marbil na mabigyan ng mga ito ng hustisya. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpalipad rin ang South Korea ng ballistic missile sa karagatan bilang sagot sa sunod-sunod na pagpapakawala ng North Korea ng missile sa mga nakalipas na linggo.
Ayon sa South Korea military, ito ay sinabay sa isinasagawang live fire exercise bilang pagpapakita ng matatag nitong paninindigan na kayang sumagot o tumugon sa anong provokasyon mula sa North Korea. Ginamit ng South Korea ang Yunmu surface-to-surface short-range missile at pinalipad ito patungo sa West Sea sa naturang lugar. Ang naturang uri nga ng missile ay ginawa mismo sa South Korea. Ang Yunmu missile ay isa sa mga itinuturing na susi sa Kill Chain Preemptive Strike System, isa sa mga binuo ng South Korea na sistema kung saan maaari itong makapagsagawa kaagad ng preemptive attack sa oras na may matukoy na pag-atake ang North Korea laban dito. Sinimulan nila ang domestic production ng mga short-range ballistic missiles noong taong 1970 bilang sagot sa pagbabanta naman ng North Korea. Isa sa pinakamalaking ballistic missile ng South Korea ay ang Yunmu-5. Ang naturang missile ay may kakayahang wasakin kahit pa ang mga underground bunkers. Sa iba pang mga balita, inilikas gamit naman ang eroplano nitong Biyernes sa Amsterdam ang mga taga-suporta ng Israel team sa football matapos ang iba't ibang insidente ng biglaang pag-atake at pangbubugbog sa naganap na laro Jan Jose Europa League sa pagitan ng mga kupunan ng Ajax at Maccabi Tel Aviv team sa Tel Aviv team sa Netherlands. Ayon sa mga otoridad, higit 60 na mga naaresto nila at halos 30 katao ang sugatan habang patuloy ang kanilang investigasyon na tinitingnan ng anggulo na pagkilos ng mga anti-Israel protesters sa kanilang pag-atake. Dahil nga sa pangyaring ito, nanawagan naman mula sa kanyang social media post itong si US President Joe Biden na dapat labanan ng mga ganitong uri ng pag-atake kahit saan pa man ito mangyari. Kasabay nito, nagpasalamat din si Biden sa mga hakbang na ginagawa ng Dutch authorities upang mapanagot ang mga salarin sa naturang insidente. Balik sa mga balita sa Pilipinas. Nagkaroon mga kabombo ng pagguho ng lupa sa ilang parte dyan ho sa Davao at Bukidnon Highway na saklaw naman ng Marilog proper, Davao City. Dahil yan sa mga pagbuhos ng ulan na naitatala. Ayon pa sa mga otoridad, lumambot ang bahagi ng lupa dahil sa mga pag-ulan na naranasan sa mga nakalipas na araw. Pinangangambahan din ng mga kinauukulan na kung sakaling magkakaroon pa ng patuloy ng mga pag-ulan ay maaaring may madisgrasya ng mga sasakyan at iba pang uri ng mga istruktura doon sa naturang lugar. At sa oras na mangyari ito, dapat umano na wala na, cleared na ang naturang lugar para naman sa mga residente at hindi maapektuhan yung ating mga kababayan sa banta ng landslide. Samantala, isinailalim ng Bureau of Immigration sa kanilang Immigration Lookout Bulletin Order ang 7 opisyal ng Office of the Vice President. Ito ay matapos nga na hilingin ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang pagsasailalim nito sa Lookout Bulletin dahil sa pagtatanggi nga ng mga ito na dumalo sa investigasyon ng komite sa kanilang isinagawang pagdinig. Kinumpirma naman ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang pagpapatupad ng naturang kautusan mula naman sa Department of Justice. Ayon kay Viado, natanggap nila ang utos mula sa Justice Department na nakakasakop sa kanilang kawanihan noong Nobyembre 6 ng taong ito. Dahil dito ay kaagad nilang ibinilang ang mga pangalan ng nabanggit na personalidad sa kanilang centralized database. Nilino naman ng opisyal na hindi maaaring pagbawalan itong mga individual na bumiyahe. Sa halip ay imomonitor lamang ang kanilang mga biyahe o galaw. Ipapaalam naman kaagad sa Bureau of Immigration o ng Bureau of Immigration sa Department of Justice maging sa Kongreso ang magiging galaw o biyahe ng mga ito. Naghatid niyan sa atin sa oras na 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakakaranas umano ng severe depression ang kaparehong akusado ni Alice Lialgo na si Cassandra Leong sa loob ng detention facility dyan sa Correctional Institution for Women. Ayon sa legal counsel nitong si Ong, hiniling umano ng kanilang kliyente na magkaroon ng kasama sa kanyang selda. Kinumpirma ito ni Abang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano sa ginanap na ikasampung pagdinig ng House Quad Committee dyan sa Kamara de Representantes. Ayon pa sa mambabatas, hiniling umano
nitong si Cassandra Ong na paintulutan ng lupon na makasama nito ang kanyang kaibigan na pansamantalang makasama doon sa loob ng piitan. Bukod sa severe depression, nakakaranas din umano si Ong ng anxiety attacks at severe mental breakdowns. Kung maalala mga kabombo, mismong ang lupon ang nagmosyon na madetine itong si Cassandra Ong sa Correctional Institution for Women nang mabiguyan na makapagsumiti ng mga dokumentong kinakailangan sa pagdinig. Sinabi rin noon nitong si Ong na mas gugustuhin niya na makulong sa halip na dumalo sa mga pagdinig ng House Quad Committee. Sa naging investigasyon ay lumalabas na isa itong si Ong sa mga authorized representatives ng Philippine Offshore Gaming Operator Firm na Lucky South 99. Una nang nasangkot ang naturang Philippine Offshore Gaming Operator sa iligal na operasyon nitong mga nakalipas na panahon. Samantala, sinabi naman ni Congressman Paduano na ikukonsulta muna ng kanilang komite sa kanilang mga kasamahan at ganoon din sa mga nasa hanay ng medical practice ang concern itong si Cassandra Ong bago man maglabas ng anumang hakbang o komento hinggil sa naturang development. Samantala sa kaugnay na balita, iminungkahi naman ang isang mamabata sa House Quad Committee na magpadala ang kamera ng medical team sa Correctional Institute for Women para masuri ang kalagayan nitong si Cassandra Ong. Si Ong ay sangkot sa iligal na operasyon ng Pogo sa bansa, partikular na ng Lucky South 99 na una ng sinalakay ng mga otoridad kamakailan. Ayon kay Laguna Representative Dan Fernandez, aalamin lamang ng medical team ng Kamara kung maayos pa itong kalusugan ni Cassandra Ong. Una nang napaulat nga na nakararamdam ito ng matinding depresyon sa loob ng kanyang selda dahil sa kanyang pag-iisa. Sa ngayon ay binibiripeka pa ng komite ang kahilingan nga ni Ong na magkaroon ng kasama sa loob ng kanyang selda dahil nakararanas nga ito ng tinatawag na anxiety attacks. Tutukuyin naman ng komite kung ito ba ay hindi lalabag sa umiiral na protocol naman ng Quad Committee. Pabor naman itong si Quadcom Overall Chairman Surigao del Norte Representative Ace Barbers na tumalima sa magiging desisyon ng pamunuan naman ng Correctional Institute for Women sa magiging kahilingan nga nitong si Cassie. Paliwanag ni Barbers kung papayagan ang CIW na magkaroon ng kasama nga itong si Ong, partikular ng kanyang kaibigan, ay maaari itong pahintulutan ng komite. Sa iba pang balita, nagdulot ng malaking pagbaba sa halaga ng produksyon ng agrikultura sa ikatlong quarter ng taon ang masamang mga lagay ng panahon na naitala dito sa ating bansa at ang patuloy din na epekto ng African Swine Fever o ASF. Ayon yan sa data ng Department of Agriculture. Apektado ang fisheries subsector dahil naman sa masamang panahon na nagresulta na huyan sa pagbaba ng nasa 5.5% ng halaga ng produksyon nito na umaabot naman sa mahigit 55 billion pesos sa ikatlong quarter ng 2024 base yan sa datos o data ng Philippine Statistics Authority. Sa kabila nito mga kabombo, ayon nga kay Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., ang ilang positibong aspeto sa data ng ikatlong quarter ay ang 1.3% na pagtaas naman ng halaga ng produksyon ng mais at mahigit 5% na pagtaas sa produksyon ng manok na umabot naman sa 68 billion mahigit at ang halaga ng produksyon para sa third quarter. Ipinunto rin ng naturang kalihim ang mga hakbang na ginagawa ng Bureau of Animal Industry sa pakikipagtulungan ng Food and Drug Administration upang makabuo na ng epektibong bakuna laban sa African Swine Fever. Isang sakit na nagdudulot yan ng matinding pinsala sa industriya ng baboy simula pa nang mag-umpisa ang unang outbreak na naitala noong 2019. Batay nga sa data ng Philippine Statistics Authority, ang halaga ng produksyon ng palay para sa ikatlong quarter ng taon ay bumaba rin kumpara sa nakaraang taon na nagdulot naman ang kabuang pagbaba ng mahigit 5% sa produksyon ng mga pananim at yan ay umabot sa mahigit 200 bilyon ang katumbas na halaga.
Samantala, ang produksyon mga kabombo ng baboy ay isang malaking bahagi kasi ng livestock subsector ang naturang pag-aalaga ng baboy ay bumaba rin ho ito ng nasa 8%. Ayon pa rin yan sa record ng Philippine Statistics Authority. Ang mga nabanggit na produktong agrikultura ay meron sanang ambag na higit kalahati ng kabuuang value of production, habang ang livestock naman ay may kontribusyon yan na 16% ang halaga ng produksyon para sa livestock, at yan ay bumaba ng nasa 6.7% mga kabombo, na umaabot naman sa mahigit 61 billion pesos sa record ng Philippine Statistics Authority. Samantala, balik normal na ang power transmission sa Luzon kasunod ng pagkakakumpleto sa restoration. Itong pagnunumbalik sa mga linya ng kuryenteng naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Marce. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, agad na ibalik ng mga linemen at crew ang mga nasirang linya matapos bumuti ang lagay ng panahon kasabay nga ng paglabas ng bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Pangunahin sa mga naapektuhan ay ang Lalo Santa Ana 69 kV line na naging dahilan para magkaroon ng total blackout sa libo-libong mga kabahayan. Ayon sa National Grid, maayos na ang transmission ng kuryente kasunod nito, habang patuloy din ang monitoring na ginagawa ng mga electric cooperatives sa kalagayan ng mga power consumer. Bombo Sports News. Ito muna mga kabombo, hindi na nakapalag itong Atlanta Hawks laban sa Detroit Pistons sa kabilayan ng epic comeback ng Atlanta. Nagtapos ang laban, pabor naman para sa Pistons. Hawak ang 1 punto ng kalamangan. Ito mga kabombo, nakapagtala ng 122 kontra sa 121 lamang. So, unang quarter mga kabombo ay naipasok ng Pistons ang 40 puntos, habang umabot lamang sa 23 ang nagawang kasagutan ng panig naman ng Hawks. Gayunman, sa ikalawang quarter hanggang sa fourth quarter na ng naturang banggaan ay nagpursige na itong Hawks upang maagapan ang kalamangan ng kanilang katunggaling Pistons. Sa ikalawang quarter mga kabombo ay nakapagpasok ang Hawks ng 30 points kontra naman sa 26 points ng Detroit Pistons. Sa third quarter ay sinundan ito ng Hawks ng 32 big points, habang 21 points lamang ang naging tugon dito ng kupunan ng Pistons. Habang sa huling quarter naman mga kabombo ay 36 points ang pinakawala ng Hawks, at 27 points lamang ang naging ganti ng Detroit Pistons. Sa kabila naman ng tatlong quarter na pawang lamang itong score ng Hawks, lamang pa rin ng isa ang Detroit Pistons hanggang sa matapos ng tuluyan ang kanilang laro. Yan nga ang score, 122 kontra sa 121 lamang. Gumawa ng triple-double na performance itong si Cade Cunningham sa naging panalo ng Detroit Pistons. 22 points at 11 rebounds. Meron ding 12 assists at 22 points din ang naipasok ni Malik Beasley at Tobias Harris. Para naman sa Hawks, ibinabad ito si Trae Young ng 41 minutes dyan sa hardcourt at gumawa ng 35 points at 12 assists sa kanyang paglalaro. Kapo naman 4-6 ang kartadang hawak ng dalawang kupunan mga kabombo. Dyan pa rin sa naturang mga laban sa NBA, kung saan ay mas tumitindi pa yung banggaan ng mga kupunan na ating aantabayanan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita dito sa Pilipinas, tayo'y kukumusta muna doon sa bahagi po ng Illinois sapagkat nasa linya ng ating komunikasyon si Consul General Donna Rodriguez sa Philippine Embassy dyan sa Washington District of Columbia. Ito yung mga may kinalaman pa rin sa itinataguyod na kultura, hindi lamang sa Pilipinas, kundi dinadala na doon sa ibang bansa para doon sa mga kababayan natin na doon na nananatili ay bahagi pa rin at manatili pa rin yung kanilang kulturang Pinoy na napakayaman mga kabombo. Kapiling natin si
Consul General Donna Rodriguez. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantina. Bombo Vic Liantino. At welcome sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Please give us an overview nito pong activity po na ito para sa ating mga taga-subaybay, nationwide and worldwide. At kumusta naman yung participation ho ng mga Filipino migrants dyan so far sa mga events? Actually, this has been the yearly event. It's on its third year in a row, organized by J1 teachers who are affiliated with the Chicago Public School System. It seems to be an annual event wherein they make it a point to promote among the students here in their school aspects of Philippine culture. This year's presentation focused on the various regions, dances, and attire, the fabrics and the textiles of the various regions in the Philippines. Ayun. Okay, Consul, gaano naman po ka-epektibo so far ang pagpapalaganap natin ng Filipino, lalo na yung mga kababayan po natin dyan, ang mga guro lalo na, dahil sila yung kumbaga humuhubog sa kamalayan ng mga estudyante po nila para sa kulturang Pinoy dyan po sa area ng Chicago at mga karatig pang lugar at iba pang parte po ng Estados Unidos sa mga kahalintulad na aktibidad. Gaya ko na sinasabi ko namin sa konsulado, yung mga Pilipino po na nandito, sila who actually ang most effective ambassadors and promoters of Philippine culture. And nothing quite establishes bridges between the two peoples than cultural exchanges. Kaya maganda po at this point, because this is an elementary school, nai-introduce na po yung mga bata sa kultura ng Pilipinas ngayon pa lang through our Filipino teachers who are working here. Okay, ang akin pong katandem, Consul, ay may mga katanungan din hinggil po dito sa ating pinag-uusapan sa pagkakataong ito. Bombo Vic, with your questions? On my part naman po, gusto ko lamang pong malaman kung may mga pagkakataon po ba na itong mga migrants ang nai-impluwensyahan ng culture sa lugar, kung saan po sila nagpupunta at paano naman po ito sa mga Filipino teachers na nandyan. Hindi naman po ba sila na-overpower nitong US culture so far? I don't think so kasi they are the strongest proponents and promoters of Philippine culture. In fact, I was talking with Valerie a while ago na sinasabi namin na kahit na malayo ka sa bansa natin, namimiss mo pa din iba yung pagiging Pilipino, iba yung pagmamahal mo sa sarili mong bayan, Pilipinas. So kahit na siguro malamang hindi malamang. It's a given na na-expose sila sa ibang cultures dito, pero still, you remember and you heart to your own Philippine culture, you heart to your own traditions and values. Apo, kumusta naman po itong pagtanggap ng mga US citizen lalo na sa mga students? Maraming salamat din po at pasensya na po kung hindi kayo masyadong madinig. And Advisory Christmas po sa inyong lahat. Alam ko, nagpapatugtog na po ng Jose Barichan dyan. Maraming salamat din po at pasensya na po kung hindi kayo masyadong madinig. And sige, nagka-trouble siguro yung communication line doon sa bahagi po ng Amerika, and at least nakausap natin si Consul General, at siguro sa susunod na mga pagkakataon matatanong na rin natin si Consul General para naman dito sa iba pang mga usapin, lalo't papasok ang susunod na administrasyon ng Estados Unidos. Makukumusta uli natin sa mga susunod na pagkakataon. Maraming salamat po mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Consul General Donna Rodriguez mula sa embahada natin dyan sa Washington District of Columbia, at yan ay tungkol sa kulturang Pinoy na pinalalago natin kahit nasa ibang bansa. Yung ating mga kababayan buhay na buhay pa rin ang Filipino culture. Maraming salamat sa inyo po ang pakikibahagi, mga kabombo, mga ka-Star Nation dyan ho sa mga aktibidad na yan. Sa iba pang balita, Bombo Vic? Yes, Bobo Danis, wala pa rin patid nga itong paghati ng tulong ng Department of Social Welfare and Development sa mga lugar na naapektuhan ng panalasa ng bagyong Marce. Ayon kay Department of Social Welfare and Development spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, aabot sa 10,000 hanggang 15,000 boxes ng mga family food packs ang naipapaabot nila kada araw sa mga LGU sa nasilantanga nitong bagyong Marce.
Ang naturang bilang ng mga family food packs ay nagmula naman sa pasilidad nila sa San Simon, Pampanga. Paliwanag pa ni Dumlao na ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na tiyaking mapapalakas pa ang operasyon ng kanilang ahensya sa pagbibigay ng tulong sa mga sinalantang individual at pamilya ng mga kalamidad. Lalong-lalo na ng itong paghahatid ng tulong sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Marce, partikular sa may bahagi ng Northern Luzon. Samantala, iniulat naman ni DSWD Undersecretary Diana Cahipe na hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pag-asagawa nila ng repacking sa National Resource Operations Center sa lungsod ng Pasay. Nakakapag-repack niya sila nang aabot sa 20,000 hanggang 25,000 na family food packs kada araw. Nang sa ganon ay kaagad na po na naman ang mabilisang pangailangan ng mga sinalantang lugar. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, dakuha natin ang lungsod ng Davao sapagkat ito nga, hindi pa rin humuhupa ang init ng mga batikos, atake nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban naman sa panig ng mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso at meron pa ho itong mga pasaring na lumitaw doon sa kanyang pagharap nitong nakalipas na araw dyan sa kanyang mga kaibigan sa Davao City. May pag-uulat ang Bombo Radio Davao. Hindi umanotekot si dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-cite in contempt siya ng House Quad Committee. Ito ang naging tugon ng dating Pangulo matapos siyang tawaging duwat ng mga mambabatas matapos na hindi dumalo sa isinagawang hearing noong 7 ng Nobyembre nitong kasalukuyang taon. Sipain ko sila, sabihin mo. Tangina. Pera nila. Wala na akong pera eh. At pamasay ako doon. I am living on my retirement pay. I never... Kayo, taga Davao kayo, lakin tayo, magkababata tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Mayor ako, congressman ako, presidente na ako. Do not give me that shit. Sinabi ko, what is there to say or more to what I have said? Na sinabi ko naman lahat. Ano pa ang gusto ng mga gago? Anya, hindi umano bagay na mag-asta galit-galitan ang Quad Committee sa kanya. Sinadya nitong di pumunta dahil nasabi na umano ng dating Pangulo ang lahat ng kanyang gustong sabihin. Maaalala rin na kamakailan ay sinabi ni Duterte na inaantay na lamang niya ang panahon na kunin siya ng Diyos nung binisita niya ang puntod ng kanyang mga magulang noong undas. Sinabi rin ito na hindi na niya panahon upang manghimasok pa sa politika dahil andyan naman ang kanyang mga anak. Dagdag pa nito na kahit sino rin ay pwede umanong pumalit sa kanya kahit di niya kamag-anak basta masiguro lang na maganda ang magiging takbo ng lungsod. Hindi naman maalis sa ilang supporters ng Nograles na magtanong kung hudyat na ba ito na aatras na ang dating Pangulo sa kanyang kandidatura bilang mayor ng Davao City ngayong 2025 midterm elections. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Dani Cabagyo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo mula dyan sa Davao, lipat tayo ng Central Visayas dahil yung dating Cebu City Administrator, ayon, inaresto sa City Hall dahil daw sa usurpation of authority. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Cebu. Inaresto sa looban ng Office of the Mayor sa Cebu City Hall ang suspendido nga Cebu City Administrator at abogado nga si Atty. Colen Rosella. Kasunod ng kanyang hindi otorisadong pagpasok sa lugar kahapon Nobyembre 8, 2024. Ito ay matapos ang tensyon na nangyari kahapon ng umaga nang pinilit ni Atty. Rosella na pumasok sa kanyang opisina sa City Hall dahil sa paniniwala ng kanilang kampo na may tungkulin na
Sinismis sa Cebu City Mayor Michael Rama na magsilbi bilang alkalde ng lungsod ng Cebu sa nakalipas na 6 na buwan na suspension nito. Sinabi ni Police Colonel Antoniato Cañete, ang City Director ng Cebu City Police Office, na inaresto si Atty. Rosella sa usurpation of authority dahil sa umano'y pagtatangka nitong kunin ang mga kapangyarihang nakalaan para kay City Administrator Atty. Christine Batucan nang walang legal na otoridad. Ito ay matapos maglabas ng memorandum si Atty. Rosella sa Civil Security Unit na nagsasabing siya na ang City Administrator. Kasabay ng kasong usurpation, nahaharap din na si Rosella sa mga kasong resistance and disobedience to a person and authority. Ayon sa detention certificate, ang mga kasong kriminal laban kay Rosella ay nakatakdang isampa sa Cebu City Prosecutor's Office ngayong Lunes, Nobyembre 11. Inulat ni Cañete na ikinulong si Rosel dakong alas 6 ng gabi at kasalukuyang nakakulong pa ngayon sa Waterfront Police Station 3. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Rosella sa himpilan ng pulisya, sinabi niyang iligal ang pagkakaaresto sa kanya. Pinanindigan niya na nakaupo lamang siya at gumanap ng kanyang tungkulin bilang administrator ng lungsod nang hulihin ng mga pulis ng walang warrant. Alinsunod dito, kinuna ng pahayagan ng timang isang mambabatas na si Atty. Amando Vergel Ligutan, ang professor ng UP Diliman College of Law. Dito kanyang isinalaysay na pasok sa usurpation of authority ang ginawa ni Atty. Rosella, lalo pa sa kanyang ginawa kahapon na naglabas siya ng memorandum. Ito ay kahit pa suspended siya. Kung kaya't si Atty. Christine Batucan ang may kapangyarihan na para sa City Administrator ng lungsod ng Cebu. This is my personal take as a lawyer. Okay, if the City Administrator can successfully argue that he did what he did yesterday in good faith, i.e. believing that he had authority to do so, then what he did would not amount to a crime. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balinget para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang naging paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Archipelagic Sea Lanes Law at Philippine Maritime Zones Act abay useless umano ayon sa grupong Pamalakaya. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radyo Dagupan. Kailangan ang batas pero huli na at noon pa sana ito ginawa. Ito ang reaksyon ni Fernando Hicap, ang chairperson ng Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya sa paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Archipelagic Sea Lanes Law at Philippine Maritime Zones Act, kung saan ay pinagtitibay ng 2 bagong batas na ito ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Hicap, ang maganda sa batas ay matitiyak kung hanggang saan ang ating teritoryo. Kung nagawa sana ito noon pa ay hindi mangyayari ang pagbangga sa mga mangingisda na nagtutungo sa bahagi ng West Philippine Sea dahil may specific lane na dadaanan ng mga barko. Sinabi nito na mahihirapan na maipatupad ito ngayon. Anya, maging si Pangulong Marcos ay nagsabi na hindi siya umaasa na tatanggapin ito ng China. Kapag hindi ito kinalala ng China, ay useless din ang nasabing batas dahil hindi rin maipapatupad. Paliwanag pa ni Hicap na kaya sila nakapagpatayo ng artificial island ay ginamit ng China ang seismic undertaking. Noong 2005, marami ang nahuhuling foreign fishermen, pero noong 2011 ay napag-alaman na may nakatayo na 6 na artificial island at mayroon ng mga military presence ng China. Useless din yung batas na ito na ipinasa natin kasi hindi naman magagamit. Unless, kung ipupush natin to, pagpapatupad nito, baka magamit, no? Ng US, lalo para doon sa justification nung kanilang pagkakaladkad sa atin sa gira laban sa China. Kaya ang tingin namin dito, tingin ko dito, kaugnay dito sa batas, baka imposition na rin to o tulak ng Estados Unidos para ipakita at magkaroon ng batayan sila para doon sa pag-ipasok natin. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita, yung hindi raw pag-issue ng Bureau of Animal Industry ng shipping permit, nagudyok pa umano sa mga
mangangalakal na magpuslit ng mga baboy doon sa Central Visayas. Alamin natin ang update dyan ng Star FM Cebu. Tinitingnan ngayon ng ilang mga lokal na opisyal na maaring nag-udyok sa mga desperadong mangangalakal na magpuslit ng baboy mula sa isla ng Negros patungong Cebu ang hindi pag-issue ng Bureau of Animal Industry ng shipping permit. Ito ang ibinunyag ni La Libertad Negros Oriental Councilor Regil Medes sa ipinatawag na pagpupulong ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia kasama pa ang ibang opisyal dito. Sinabi pa ni Medes na halos 2 taon nang hindi nagbigay ng shipping permit ang Bureau of Animal Industry para sa mga baboy mula sa naturang isla na dadalhin dito sa lalawigan dahil paumano sa injunction. Matatandaan na ang pinakahuling naiulat ay ang naharang na halos 80 baboy sa bayan ng Dumanog na umano'y alam pa ng mga otoridad. Sa kanilang pagpupulong, sinabi pa ni Garcia na binibigyan ng Kapitolyo ng 24 na oras ang Bureau of Animal Industry para sagutin ang alegasyon na pinipigilan ng ahensya ang shipping permit para sa mga baboy mula sa Negros na papasukin sa Cebu. Kung hindi pa umano ito papansinin, maaaring mapilitan ng mga local government units na magsampa ng kaso laban sa ahensya. Talking to BAI, you have 24 hours. Then we will be constrained to file the proper charges against you. Certainly, it will start with Dumanhog, province of Cebu. La Libertad, possibly also Negros Oriental. Samantala, maliban dito, sinabi naman ni Provincial Veterinarian Dr. Mary Rose Vincoy na epektibo rin kahapon Nobyembre 8, kakailanganin na lamang na mga mangangalakal ng baboy na makakuha ng Veterinary Health Certificate, permit at isang rapid test ng African Swine Fever para sa mga baboy na inilaan para katayin. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, mahigit 100 na mga alkalde mula sa Asia Pacific region magtitipon-tipon sa Iloilo City para yan sa gaganaping 44th CityNet Executive Committee meeting. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. May buong pag-uulat ang Bombo Radyo Iloilo. Gaganapin sa Iloilo City ang 44th CityNet Executive Committee meeting. Ang CityNet ay ang pinakamalaking asosasyon ng urban stakeholders na committed sa sustainable development sa Asia Pacific region. Ito ay mangyayari sa Nobyembre 18 hanggang 20 kung saan magtitipon-tipon ang mahigit 100 international participants o mga mayors mula sa iba't ibang mga lungsod sa mundo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Iloilo City Public Employment Service Office Head Gabo Madhay, kabilang sa 44th Executive Committee meeting ang 3rd SDG o Sustainable Development Goal City Award Session at international seminars. Ang 3rd Sustainable Development Goal City Award Session ay magtatampok sa mga importanteng insights sa mga best practices para sa Sustainable Development Goals. Ang international seminars naman ay magpapacilitate ng palitan ng kaalaman kaugnay sa urban resolutions para sa sustainable development. Iloilo City in the Philippines will be hosting this year's 44th Executive Committee meeting of CityNet. CityNet is a gathering of Asian and Pacific mayors, and this is addressing the issues of the SDGs and ensuring that a better future is shared for everybody. So we're excited to showcase what Iloilo has to offer for the world, as well as for the global leaders to see what are the progress and innovations that our city in particular had brought forward for our community. Si Iloilo City Public Employment Service Office Head Gabo Madhay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Inilabas na ng National Basketball Association o NBA ang mga paunang programa para yan sa susunod na taon dahil ang 74th NBA All-Star Game ay magsisimula na sa Pebrero 16 ng taong 2025 sa Chase Center sa San Francisco. Sa Pebrero 14 naman, ang susunod nga na taon ay ito yung NBA All-Star Celebrity Game at Rising Stars Game. Sa Pebrero 15 naman, ang All-Star Practice at NBA Classic na naglalayo na magbigay
ng mga pagkakataon sa career development opportunities sa business ng basketball para yan sa undergraduate at mga graduate students sa historically black college and universities. Bukod dito mga kabombo, Morehouse College ay maglalaban naman kontra dito sa TASG University, State Farm All-Stars Saturday night at yan ay mangyayari sa parehong petsa. Sa Pebrero 16, magsisimula naman ang 74th NBA All-Star Game. Nabatid mga kabombo na may mga top picks na para sa NBA Draft 2025 tulad na lamang ni Cooper Flagg at yan si Bailey at Dylan Harper. Marami pang mga kaganapan ang inaabangan na inaasahan din na may mga leak information na hinggil ho dyan, kaya't mga patikim pa lamang ho yan sa umiinit na mga labanan at mga kaabang-abang na events sa NBA. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagtutok sa mga balita at impormasyon ng Bombo Radio Philippines. At maaari pong subaybayan sa pamamagitan ng YouTube, TikTok, maging sa ating Bombo mobile app at maging sa Facebook Live. At dyan nga mga kabombo sa ating mga himpilan sa probinsya, maaaring masubaybayan sa Mindanao. Doon sa mga Cebuano speaking, nariyan ang Bombo Radio Davao. Nariyan din ang Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Pero doon naman sa mga Ilonggo speaking sa Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 46 days to go bago ang araw ng Pasko. At mga kabombo, isa pa sa mga inaabangan natin ang pagdaraos ng Dugong Bombo 2024. A little pain, a life to gain. Dahil 7 days na lamang ho, 7 araw o 1 linggo na lamang ang katumbas at tayo magdaraos na ng Dugong Bombo 2024. Katuwang natin dito ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang public consultation para sa high capacity bus hiwaton sa masunod siniiyan nga simana. Ti anong dugang sining dapat yung mga impormasyon nga hibaluan naton sa sining high capacity bus nga ginaduso diri sa syudad sa Iloilo si Bombo Angel Tan. May follow-up report. Jel, sa report na please come in. Nakatala na bombot sa patigayunon sa masunod nga semana ining public consultation para sa
general public when it comes abi sa sining ginapropose man sang first Balfour nga high capacity bus diri sa bahin sang Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio, si Attorney David Garcia, ang Vice Chairman sang PPP Committee sa bahin sang Iloilo City Hall, iyaging pahayag nga ang ining public consultation matabo ini siya sa bahin sang Cultural Center sang West Visayas State University alas 9 sa aga sa November 13 ini siya Bombo Cham. Kung sabihin ang gin-invite diri primarily o kung initial gid abi lamang ining mga estelahan din padalaan kuno sang sulat sa bahin man diri ang mga organisasyon sang senior citizen kag niara man kuno gani Bombot Siam nga mga PWD kay kung ti balik-balikan ta ang propose diri sang first Balfour nga high capacity bus within Iloilo City amo ni siya ang low bus na 12 meters kalaba kung sa diin maka-accommodate ini siya sang 70 ka mga pasahero Bombot Siam. Kaga sunod diri kay Attorney Garcia nga ining mga sentimento sang publiko, general public na magatambong makaapekto ini siya sa desisyon nila sa bahin sang CPP committee kung ano ang himuon nila. Kay kung balik-balikan tapagid ining propose abi kung proposal sang first Balfour ara pa lang sa negotiation stage Bombot Siam hag anytime nga may makita na nga probable o kung rason ining CPP committee para nga i-reject ining ila offer, pwede gid ina siya mahimo. Kag patag niya, mahimo sa gihapon makakadto ang mga wala makabaton sa invitation ang malabutan gani kuno Bombot Siam sa nga aton nga balita ining pagwaragwag na diri sa Bombo Radio, pwede gid makakadto kag makabisita sa West Visayas State University kay open ini siya apisar wala sang invitation. Kagin pamangkot naman diri si Attorney Garcia, the last time niya natabo sa iya sang co-op. Pwede the last time kaya kuno miara na meeting ang ining first Balfour sa mga kooperatiba. Ang ambal niya, tanan sila nag-agree man or conforme man as long as ang promesa sang first Balfour tumanon nila nga wala sang may matabo nga kompetensya Bombot Siam when it comes abi sa pag-pick up sa mga pasahero. Pero may isa kuno ka kooperatiba na nagabiyahe dala sa may Mandurriao area nga nagprangka as of now pa lang nga hindi gid ni siya kuno magsugot sa pagsulod sang first Balfour o kung ining ilang nga proposal man nga high capacity bus. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga nangin pahayag ni Attorney David Garcia sa atong interview. It's like public consultation, is a stakeholder engagement para sa mga general riding public. So anybody who is interested to know ang proposal sang high capacity bus by the first Balfour, no, they can attend there, be there. That is November 13, 9 a.m. So 9 a.m. usually do 3 hours na lang ang consultation. So from 9, say for example, until 12. First Balfour will present ang ilang proposed sa city. After the presentation, that's the time they will be entertaining questions. And kami sa city, we will be there to hear the sentiments of the riding public, to hear their comments. Maybe they have some suggestions, so we want to hear those para we can still incorporate it sa may negotiation naman with First Balfour. So, Attorney, maka-affecta yan sa desisyon sa city government ining mga clamor, mangin question kag opinion sang riding in public officer? Of course, and that's the very reason why nga kinahanglan mag-consult sa public, because their opinion or their sentiments matter. So kung ano tong makita namon niya do, yes, substantial, I think it's important, it's valid, then yes, we will pitch that in sa negotiation with First Balfour. Okay. Sino sir maging pang-invite, sir? So far, we invited schools ng organizations ng mga students. We also invited the senior citizens. We invited the organization of senior citizens because I think it matters sa ila to know that they have now the power nga maka-get transportation para sila the same thing sa PWD. Get in and out of a public transport nga salakyan nga with ease. We invited ang mga LGBTQ nga mga organizations and environmental groups because ang ginapropose ng First Balfour is full electric nga mga buses. And then right now, I'm calling out to the general public, those who are taking public transport, even those nga waiga public transport,
they can attend the public consultations at 13. It's the stakeholder engagement, November 13, 9 a.m. sa Cultural Centers ng West Visayas State University. So it is open, sir, bisan hindi or wala bisor nakabatong letter, anyone can go sa West Visayas State University and attend sang forum abi and presentation abi attorney. Yeah. I highly encourage that they listen. They listen to the presentation of First Balfour and they understand the presentation and highly encouraged for them to comment or suggest whatever they want to say about the presentation. Di ba, attorney, to clarify, it is part of the negotiation stage pa lang and part sa negotiation stage is if ever hindi ni madayon or like makitaan nga may substantial reason nga ma-terminate ang offer sang First Balfour, possible gid ni siya. It is possible. Actually, kung for example, something came up, no, based ni sa mga stakeholder engagement, based sa public consultation, something came up that is very important, no, very substantial. And then we think that it's very much needed sa negotiation, and then we try to negotiate it with First Balfour. And say, for example, First Balfour will not agree, then there's a big chance that the negotiation will be a failure. And if it's a failure, then it's a no-go. How about, attorney, to last time sa mga co-op, sir? May reason to sa last time nga ma-cancel niya siya ang or like ma-terminate ni ang ginapang offer sa First Balfour, sir? Ang concerns ng co-ops, cooperatives, ng transport cooperatives, ang concern nila is tani wala lang gid, hindi lang gid anay mag-compete, no, amo na, and we understand that. Actually, even before we reached out to them, we know nga amo nang maging isa sa mga concerns nila. And ang First Balfour ga-assure man nga there will be there will be no competition, but instead it will be complementary amo nang matabo. So we are banking on sa assurance ngayon na, no, so we will find a way nga hindi tod mag-compete but mag-complement, no, ang existing tasubong mga cooperatives kag ang ining ilang nga ginaplano. Pero sir, ano ang sentiments ng mga co-op, sir? Are they amendable sa reason out sang First Balfour or it's negative para sa ila? When we reached out to the co-ops, isa lang man ang naghamba ang negative mo. Isa lang man ang nag-negative, nagambal gid siya nga kung siya kuno ya without naming names nga kung siya kuno ya hindi niya tani gusto as early as now, maybe in the future pa, maybe next time, makabawi but not now kung makabawi-bawi lang. But all the rest sa mga co-ops dito naghambal nga as long kuno as wala competition, they are okay with it. Oo. Bamot siyang nabatian sa mga kabombo naton si Attorney David Garcia, ang Vice Chairman sa public-private partnership sa bahin sang Iloilo City Hall. Paano nga wala kompetisyon kay ang proposal sang First Balfour sa initial proposal nila? Ining 3 lines nga i-cover kuno nila, Diversion Road, Arevalo, kag Haro District, 16 ka mga bus ini Bombo Angel. Paano mo mahambal nga wala sang kompetisyon dira? Kay hindi man lipod sa ibaluta, subong iya nagakompetensya nay nagani ang mga minibus niyo kag mga traditional jeepney sa ruta dira sa may Diversion Road, sa ruta iya sa Arevalo, kag sa ruta sang Haro District. Kaya ang Haro lapad katama sining distrito mo. Kag electric ini siya Bombo Angel? Actually, ang una diri nga proposal is electric nga siyang bus. Pero bombot siya, initial information kada 40 units gid man diri ang plano nilang 40? O doon mo nang initial natin. Pero hindi na 40 bombot siya mabiyahe dayon. Ang initial information natin kag ang proposal gani kuno diri sang First Balfour. Ang first nga tatlo abi ka electric bus nila mabiyahe sa may ang halin sa may ungka pakadto sa may diversion madiretso, ang isa iya maliko sa wala diri pakadto sa may CPO kun sa may Haro area Bombot Siam. Tapos example B, ang area yasang Arevalo kun sa may Villa dito do medyo kulang ang bus
kay madamo ang pasahero tapos diri iya sa may area sang ungka nga sa may haro pakadto do gamay pasahero ang matabo dagal ibong Botcham i-pull out ang isa ka bus kag didto ana ibutang sa may Villa nga area. The reason why nga wala nang pasugot ang first Balfour or like hindi sila amendable sambal sang pila ka mga kooperatiba kag propose ng Iloilo City Government. What if butangan sang color coding? Amo nang ilang nga rason mo Botcham. Ano tsura, by the way, sang first Balfour nga high capacity bus? Bali ang ilabi gina-propose 70-seater niya siya nga bus Botcham kung sabihin. Di ko mag 70-seater ka, kinahanglan mo ni ang pangulihi mo, urang panguna mo is double tire. Ti ang allowed man lang sa pagkabalo ko kung sa pagkaitsindi ko diri sa syudad sang Iloilo, mga single tire lang. Ti ano, i-amend nila, amendara nila ang ordinansa just to cater this high capacity bus. Kung madayon Botcham ang ining offer, kag maglabot ma-surpass nila ang Swiss Challenge, nga wala asang minaga-challenge abi sa sining offer sang first Balfour. Kag ti ko makumpleto nila ang mga kondisyones abi sang city government kag sang riding in public posible nga i-amendar ining ordinansa. Pero ti amo to ganing hambal naton 12 meters ni siya ang kalapadon sang bus kag ang gina-propose gan nila Botcham nga on time siya or like ni ara sa app cellphone nimo i-download mo lang dira ni mo mabalaan kung diin na ang abi location sang sining high capacity bus. At the same time, ni ara balaan mo bala ma-monitor mo Botcham kung ano siya oras maagi sa imo location. Rason nga ti do ang pagka-high-tech sang sining bus o kung ining rapid high capacity bus ang ining gina-propose nila diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Pero tilain mo ng istorya kung bus rapid transit ang pag-istoryahan kaya mo na ang ginaplanuhan or ginaistoryahan dira sa bahin sang province sa Manila Botcham. The reason why nga ti amo na gani dapat or na maga-conduct sa subong sang feasibility study o kung ining ginhatag nga 33 million pesos bala sa Sweden o kung government ng Sweden para mabalaan gid Manila kung applicable ining high capacity bus diri sa bahin sang Iloilo City kag bus rapid transit dito sa bahin sang probinsya sang Iloilo Botcham. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Ti wala pa man maplastar ka mapakita diri kun anong itsura sang first Balfour high capacity bus but may iba na nga nakagamit sini. Kita tabla engineer ang mga laragway dira. No? Ti kun pila to 12 meters sambal ni Bombo Angel. Ti do hindi magid sa maglayo sa minibus. No, nga nagabiyahe na diri karon ang do katulad diyan ko hindi ako magsala. Do mga bus man ni bala nga duag yellow. No? Nga nagabiyahe sa mga kabanuanan sa probinsya sa Iloilo. Do amo-amo sina sa aton sini nga mga kabumbo. Ti una-una may mga electric vehicle or electric type nga sahi isang bus nga ni. Tapos ti subong ti mabalaan pa na kuno sila sini iya nga awag sini nga sa ila sini nga presentation by November 13. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Now, una bes ang concern sinadri naton sa aton sini nga mga kabombo sandig sa kay Mayor Jerry Treñas nag-offer kuno ang Swedish government sang $1 million. No? Ti ano ini US or Swedish dollar? US dollars na sa aton sini nga mga kabombo para iya sa feasibility study. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa kay may tinutuyo pangin sila nga malakip ang area padulong sa airport hasta sa Uton, Leganés, Saraga, Kabatuan. Kung lang taon naton maghambal ikaw high capacity ti mga 70 kuno individual ang sarang niya sini nga makarga.
Kag may ara kuno sang dumakabig sa naton nga high-end technology kay ti pwede mo mamonitor kung diin na siya, ano sa oras malabay, so on and so forth, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo ti ang proposal 16 ka bases. Kay ti may mga kulang-kulang kuno sang unit ang mga minibus diri nga nagabiyahe sa syudad sa Iloilo, no? Ti subong iya nga tiyempo, subong nga sitwasyon sa mga kabombo naton, sa mga commuter, sa mga may kaugalingon sini iya nga pribado sini nga salakyan, nakita ta naman sitwasyon naton diri. Tama ka gutok ang sitwasyon naton diri sa bahin sang syudad sa Iloilo. Ti amo kuno ning luyag nga masabat para nga kung dako ang salakyan, damo ang makarga, so ang equation kung damo ang imo sini makarga, gamay lang ang salakyan sini iyang mabiyahe sa mga ruta abi diri sa syudad sa Iloilo or sa proposed route nila sini Banwa. But kung lang taon naton, why pa iya maka 100% ang mga modernized jeep o kung mga minibus nga ni sa ila sini nga mga unit? May mga manug-abot pang iban siniti ginadisponiran pa nila kung paano sila makadugang sa nga unit kay why pa nila malabot ang unit nga naparti ni sir para sa ila. No? For example, hindi man gid sini specific na numero. For example, abi ang isa ka kooperatiba mayara sang 50. No? Allotted siya sang 50 ka unit para iya sa ruta nga sa ila na parti ni sir. Ti pero subong ang nagabiyahe pa lang sa ila iya pulo. May 40 pa sila nga palabuton. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti nagapaproblema kita gani kag damo subong sa mga challenges sa bahin sang sining public utility vehicle or public utility modernization program. Bangod man sang mambal naton do kasubong iyang ginduso lang kag way gintun-an sang Mayo. Ginduso way gintun-an sa Mayo, palpak sang ulihi gintun-an, ginduso natigayon kay ti kuno national program. Sa aton sini nga mga kauturan, pero nagpangatubang man sang tuman kadamo sini iya nga problema. As a matter of fact, sa aton sini nga mga kabombo, padayon kita iya nagabaton diri sa mga reklamo nga ti abi sang mga commuter modernized bus man bala. Ti nga agutok-gutok nga aya nga ang iban sini nga mga pasahero gatilindog na lang. Abi naton kay modernized bus, komportable ang mga pasahero. Daog-daog pa nila, daog-daog pa sini kuno sa mga pasahero during rush hour ang isda sa sardinas. Ang mga isda sa sardinas, kung uyug-uyugon mo do, mabatsagan mo pa nga nagahulag kag dumidyo, halog pa sila sa sulod. Pero kung sa mga modernized bus kuno, ang kapasidad nga 30, 31, kung kaysa 40 mo. No? Mintras tanto lang iya nga makaigo, pasakaan man lang na iya sa nga mga konduktor or ining mga passenger assistant sa officer, no, murang tawag sila PAW. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti gapugok man gyapon ang dalagan sa traffic diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Kung makita ganin naton banwa damo sa gyapon ang nagaka-delay sa pagsakay. Nagalaba sini ang linya kung magyan ko dira permi ko dira nagagi sa may Iloilo Science and Technology University daw ano-ano malang iya nga halos kada adlaw mayara sila iya sang ginatawag sini na do graduation bla. Yung sinjinero kay ti lapit na iya boarding house. So sakto engineer di bla? Kulang na lang iya may mapadudog tan tan taratan tan tan. Sus Maria kagusip. Galinya kay ti kumo kulang ang unit
sang mga modernized jeep ukon ining mga minibus. Kag kung magpasakaay man iya, tanan sini nagahinga mo nga makauna, pero pati kita sa may isatyo kay disiplinado galinyagi na sila ya. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbuo kay gin ining mga proposal, basta tun-an lang sang maayo kag para iya sa kayuhan sa mga commuter, why gid iya sang problema. Sa aton sini matag palamati. Ang problema lamang sinadire kung dali-dalion naman just for the sake nga ti kung ano man dira nga mga considerations ang ginatanyag sang first Belfor sa mga local government unit. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kay kung tani sa aton sini nga mga kasimanwa, ining sitwasyon sa nga dalagan sang trapiko diri sa syudad sa nga Iloilo, kung makakas naton ang mga nagaparking sa mga mayor nga dalanon, of which may pay parking na, pero may mga mayor kita nga dalanon subong nga no parking na. Kag ginatungdan man ina sang Traffic and Transportation Management Office, nagapang ano na ganing tawag na, may mga clamping sila para sa mga no parking area, no, nga nagapakita nga gina-implementar ining aton siniyang ordinansa. Nga kung ang area ginatumod sandig sa ordinansa bilang no parking, ti dapat at all times wala na dira iya sang ano man nga sahi sang sablag sa aton sini makabumbo, no? I-utilize naton ining mga overpasses. Galing pila naman lang kabilog overpass naton dire, isa sa General Luna, isa sa may Luna La Paz. Sa aton sini nga mga kabumbo, tinatandog taman ining sitwasyon dira sa may area sang Luna. Blamo sa Luna area dira, duha ka bulutuan ang nagatubangay. Dalagko nga bulutuan, di Iloilo National High School and the West Visayas State University. Sa aton sini mga kabumbo, may ospital pa dira. Tinaglibugan ni ulo tas ang nagligad to, nagyanta dira banwa, ang sadto anay close, nga U-turn slot binuksan, tinagdugang lingin ulo sa nga mga motorista dira. Nga kung i-utilize naton ining overpass, kay ginbutangan, ginlimpyuhan ina sang General Services Office, ginbutangan sang suga sang City Engineers Office. Ti kung i-utilize na naton sa aton sini nga mga kabumbo, no? Malesen gawa ang pag-untat-untat sang mga salakyan kag dulo-diretso na ang dalagan man iya sa trapiko. Kay ti hindi pagpauway sang hindi pagpapundohon sang traffic enforcer ang mga salakyan para mag-give way sa nagatabok. O galing kiti, rasunan lang kita nga nagareklamo, hilabi na kunong mga senior citizen, nga hindi sila iya makatakod na nga magsaka pa dito sa ibabaw. No offense meant, but ining mga senior citizen, dalon mo ni sa iban nga lugar, no? Kag, kung gusto nila magtabok sa piyak siniya or makanto sa ila destinasyon, and they have to use the overpass, ipusta ko ako ng engineer nga, no? Ang 13th month pay ko, ipusta ko, matuman si Lula kag si Luloy. Sakas na overpass ay. Kay ti sa iban sini nga lugar, basta may ordinansa kag layi, ginapatuman ginayan sang eksakto, ginapatuman sang husto. Tanan-tanan tuya palariho. Hindi kumo kay may amo sina nga mga consideration for your own convenience,
Patabukon ka to yung bisan di pwede tabok. Oh. Ti sa United States of America, sa Canada, sa iban pang lugar, why to sila traffic enforcer, abi mo. Oh. Kung may ara to ya sang pedestrian lane, ang mga driver nila to disiplinado man. Nag-stop gid sila, full stop gid sila sa pedestrian lane kag patabukon ang mga nagatabok. Oh. Isa gani sa liwat, okay man ini, maayo man ini iyang proposal nga mayara kita sa nga mass transport system. Galing kiti kung may mass transport system kita diri, mayara pagid kita sang minibus, mayara man iya sang traditional jeepney, mayara pagid sang private vehicle, mayara pagid sang electric tricycle, e-bike. Kung ano na lang dira, nga way man sang order, pugok magyapon dalagan sa aton trapiko. Oh. Halin ka iya dira sa may Huerba na Lapas, padulong ikaw sa may Ilopes Haro, isa ka oras minimum. Oh. Ti minibus pa lang na nagabiyahe. Di pampasahero, traditional jeep pa lang na nagabiyahe. Oh. May mga nagagamit pa sang e-bike, e-trike. May mga single nga motorsiklo pagin. May mga tricycle pagin. Oh. Ti paano nabi masulbar ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, paano naton mapamayo ang flow sa traffic diri sa syudad sa Iloilo? Siguro, basic, diri kita mabangko sa implementation sang mga traffic rules, regulations, and ordinances. Hindi kayo may offer lang to $1 million. Tango-tango bang kamudayon? 29 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Sa kaangot nga balita, no to PUV Phase Out Coalition panay nagapati nga madula ang serbisyo publiko kung magsulod ang bus rapid transit diri iya sa syudad sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panungdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Hindi pagpakanubuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan
andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon 9 minutos nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa gyapon kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Ang No to PUV Phase Out Coalition Panay nagapati nga madula ng serbisyo publiko kung magsulod ining bus rapid transit diri sa syudad sa Iloilo. May follow-up report diri si Bombo Paulina Piliora. Pau, sa report please come in. Bombo Cham, nagapati diri ang No to PUV Phase Out Coalition Panay nga madula ang serbisyo publiko kung magsulod ang bus rapid transit sa syudad o kung transit sa syudad ng Iloilo. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Mr. Elmel Foro, ang lead convener sa No to PUV Phase Out Coalition Panay, iyagin payag nga matapos ang pagtukod sa pila ka mga kooperatiba sa public transport modernization program, isa naman ka public transpo ang masulod nga pagadumalahan sa sunod diri siya pribadong nga kumpanya nga hindi lang ang mga kooperatiba, drivers, operators ang maapektuhan kundi ang mga commuters man mismo bangod magaresulta ini sa pagmahal sang plete. Suno sa iya nga nangin alibay lamang ang pagtukod sang kooperatiba, PTMP, ang modernization program, bangod ang manginda ko ini nga kompetisyon sa mga transport industry sa syudad sa Iloilo kag sa ilang man nga information naman ang maagi ini no sa mayor man nga dalan kung sa diin malapit sa mga business area kung sa diin damo sa mga commuters, mga naganilabay dira nga mga public utility vehicles nga may ruta sa nasambit man nga area kag sunod sa iya dugin labo sa bato diri Bombo Cham ang natabo bangod ang outcome amo nga sila man sa gihapon ang ma-organize ang mga kooperatiba sa tion nga maka-operate o kung ma-operate na ang bus rapid transit sa syudad sa Iloilo. Dugang pa niya nga na-mention nga maabot ang tiyempo nga maglulupod man sila magpetisyon, magrally tungod man sa bag-o man nga sistema gina-propose diri man sa syudad sa Iloilo sa bahin sang sang bus rapid transit. Ginathag man diri Bombo Cham ni Mr. Foro nga hindi sila against sa modernization, sa kauswagan, abis sa syudad sa Iloilo sa pagpadayon nga pagdevelopment. Ang ila lang is ang ginamonopolized kuno sang mga pribado nga kumpanya ang pangabuhian sang mga magagmay nga kooperatiba subong man sa mga drivers kag interes sang publiko ang mga commuters. Suno sa iya nga dapat gobyerno dapat ang mismo ang mauyat kag hindi abi kung for example ang ining bus rapid transit o ng BRT mangin profit oriented siya Bombo Cham kag
tungod diri kinalagas ini sa mga nagadumala abi ang kita akon pagod mabawi nila no amo ni rason nga magsaka ang plete kag mga apektuhan ang mga drivers na mention man naton mga gagmay nga mga kooperatiba kun ang sunod diri siya ang transportation giman abi ang may isa ka sensitibo nga sektor sa sosyedad man kag amo ni ang sunod sa ila nga gusto man nila ni ang makigbahin man sa public consultation kaysa na mention man sa November 13 ini no pagabuhaton man o kung pagtigayunon ang nasambit man nga public consultation apang sa ilang nga bahin maid-id nga pag-research man kag pagtuon man agud mangin patas man bumbot siyam kun sa tion man nga patigayunon giman ining bus rapid transit man sa syudad sang Iloilo. Yari balay pabati naton sa atong mga kabambong aton ng interview kay Mr. Elmel Foro ang lead convener sang No to PUV Phase Out Coalition na Panay. Actually, ang permahanay no, sang Swedish government kag sang local government units sang Iloilo City regarding sa feasibility study na sang electric bus rapid transit na sang October 2019 kakibot gid naton no kay isiding naton ang itsura sang PTMP diri is ang pagtukod sang cooperative kag korporasyon. But then here comes no nagsulod na kag ang isa ka private no nga na negosyo sa isa pa gid ka mas dako nga kumpanya sa electric bus no as we know ini ginapanagiyahan sang Korean individual o corporation kag may partner diri sa local nga Lopez no I don't know if that is true but then ang klaro lang nga may gin-approve na kung may ginpirmahan na nga kasugod si Mayor Treñas regarding sa pagsulod diri sa electric bus rapid transit no actually ang ining pagsulod sa electric bus rapid transit nga ginkakibot naton bangod wala man ini nag-agi no sa konsultasyon sa mga affected sector especially sa aton mga transport sector na sa drivers naton kag operators much more nga way man ini nagagi pagin sa konsultasyon sa mga commuters naton so rason kun nga ginakibot naton but then nag-attag diri ng PTMP o kunang Public Transport Modernization Program nangin alibay lang no ang ining cooperativism kag ang korporasyon sa mga magagmay nga player diri but then ang modus gid sini o kunang direksyon sini amo ang pag-agaw gid ya sang ruta kag sang panangabuhian sa magagmay naton nga operators sang mga dalagko nga kumpanya kay bangod ang ining EDRT is PPP na but public private partnership kung silingon ang managiya sini is isa ka pribado gid nga higante nga korporasyon no kag sa pagkakuha naton initially daw 3 ka ruta major roads no sa Iloilo ang sudlon sini ang halin sa Muhon pakadto sa Mega World kagalin sa Saragayata pakadto man sa Mega World kagalin sa Mega World pakadto sa Baton Airport 3 major roads sina sa syudad sang Iloilo kag ini nga mga ruta madamo sa mga jeep nato no kumpati ganyan co-op madamo na sing mga important minibus no nga nagabiyahe sa sining ruta. Sigurado kita magpagapatsyon no sa sining pagsulod naman sa electric bus rapid transit no. Kag nag-atag na sa aton sa subong ang PTMP is just a program para sa pag-corporatize sa aton na public transport hindi lang sa Iloilo kundi sa bugos nga Pilipinas. Kag ang direksyon sinitanan mo ang pagpatay na sa palangabuyan magagmay nga operators kag drivers naton kag ang pag-agaw na sa mga ruta kag palangabuyan pakadto sa mga dalagko nga korporasyon nga multinational no so ini ginakabalakan gid nato no ang dako nga halit nga tugahon sini hindi lang sa aton mga driver kag operator kundi pati sa mga commuters naton no kay bala naton sa privatization ang mangin resulta sini madula ang ginatawag nga serbisyo publiko mo maglagas na sang income ang ini nga mga private companies kag mabutang sa alang-alang ang interes sa aton mga commuters kag sa pumuluyan naton in general bangod magresulta ini sa pagmahal sa pamasahe
pagmahal sa Balaklunon, no? But yung tanan kita diri nga pumunuyo sa syudad sang Iloilo pagaygoon sa sining electric bus rapid transit, no? Ang klarohon ko lang nga way makita tani nagapugong sa development, na sa naman niya kauswagan sa syudad na way tigid kita nagapugong, but then ang kauswagan ngayon ang problema lang kay nakamonopolyo, no, sa kamot sang pipila lang kamanggaran yung mga dalagko nga korporasyon ang panangabuhian iya sa magagmay naton nga driver operator kag ang interes sa aton commuters na baliwala, no, kag sang pumuyo naton. So siling naton ang development tani inclusive, no, sa tanan nga pumuyo naton. Dapat tani ginapangunahan sa gobyerno, dapat tani government funded project tani, no, para wising public service nga madula, no, kundi ma-maintain gihapon ang service. Kaya bala nato ang transport industry, abi isa ini siya sa mga sensitive, no, nga industriya naton bangod kung wala madula na ang serbisyo publiko nga papel sang transport sector naton, kag mangin pribado na kag mangin profit oriented na siya, sigurado kita, no, magabutang sa alang-alang sang interes ang pumunuyon. That's why hindi na condemn. Pao? Nabati Andri si Mr. Elmel Foro ang lead convener sang No to PUV Phase Out Coalition Panay. Alright, panigurado gid nga mataas ni ang mamahal ang pletihan, kay ti kumo electric siya, mamahal gid ni, tapos maagi gid ini sa mayor nga dalanon. Hindi niya ang ining katlo ka mga gina-propose nga lagyan amula nanay, but later on maagi ginadri now. Ang pamangkot kung mag 12 meters ang kalabaon niya daw kasubong ni siya sang iban sini nga mga ordinaryo nga bus balak, no, sa aton sini nga mga kabumbo ti ang 45 seater gani nga series bus dako na kag nabudlayan na magmaneuver sa dalanon diri sa syudad sa nga Iloilo. How much more ang 12 meters or ang 70 seater nga electric bus, no? Diba si imbis nga makapaganagan sa dalagan sa trapiko, likod na sa may Kapitolyo, basi ko na mo panang halinan sang traffic, Bombo Paulen? Amo ning ginaduso man sa bahin nila, no, Danday, Mr. Elmel Foro, inclusivity bilang ang ginatawag Bombo Cham nga may ginakonsiderar man sila abi sa dalanon, sa mga commuters, subong man sa mga gagmay nga driver o kon operators, no, sa bahin man sa syudad ng Iloilo, bangod kay hindi lang man ini sila ang maapektuhan, ang bilogin mismo, no, nga dalanon man sa bahin sa syudad ng Iloilo, Bombo Cham. Kag ti daw matabo gini Bombo Pauline nga sadto ang nagabanggianay nga mga traditional jeepney drivers and operators do sa pila kadlaw kun maduso ni dumop na gini sila sang mga kooperatiba sa pagpasa sa petisyon. Do sila naman ni mapinay kag kontraho naman nila ning electric bus rapid transit transport niyo or transit niyo. Amo gid Bombo Cham matong sunog man kay Mr. Elmel Foro nga maabot gid ang tiyempo mo to ganing nambal niya to ginlabo sa bato bala Bombo Cham kay later on by the end of the day sila man gali sige hapon ang mag of the night in case nga iduso gid dino sang syudad sang Iloilo ang business rapid transit, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Kasunod sang kuno abi pagmoderno sa mga salakyan, nagasunod man ina banwa ang cost. No? Ti medyo mahal-mahal ang plite sa traditional jeepney. So traditional jeepney, plite sumong sa no bumel sa modernized jeepney nagadepende man sa imo nga distansya mo pilang minimum. 15. 13 Tita Reds. Regular 15, ang student 13. Oo, sa bus. 15. Kami ni Tita Reds, may hilig kami ang mag-walking mo muna nga do talagsa lang kami sakay sa mga modernized sa jeepney na Tita Reds, di ba? Parang healthy living sa Japon. Imagine sa isa iya kay estudyante, abi. No?
sa isa kadlaw 13 pesos, 26 pesos. Pakanto or pakantoya sa eskwelahan 13 pesos, puli sila sa ila balay 13 pesos. Ina kon one ride lang. Paano abi karon kung halin sa ila balay, dapat yun siya magsakay sang tricycle o kung tricycle, minimum fare tricycle is na pulo ka pesos. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang punto sinadri Banwa nga sa rapid or electric bus rapid transit, ang pamangkot sinadri ti mabalaan tani sa presentation nila pila ang ila siniya nga plite. Now, kung pananglitan nga madayon gid man abi, definitely mahal sa aton sinikroniya nga mga kabumbo. Sa 70-seater, ti magamba ka nga 70-seater, stinta ka individual ka pungko, tanan kiti 70-seater mo, di ba? Di ba si kon parehos mamla nagaklinabo sumong sa mga minibus, ti kung makaigo malang patindugon kag may kalabitan malang to, sige lang yadi pa na. Sa aton sini nga matag palamati. Hambal ni Mr. Elmer Foro, madula na kunong serbisyo publiko kaya magapanag-iya sini mga korporasyon na. Kag later on, ang profit na iyang magapangibabaw sa baylo sang serbisyo publiko sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ako sa din nakita taman nga do hindi malayo nga matabo ina. Pero initanan proposal ma-present pa man sila sang ila siniiyang mga impormasyon na tuhoy karon sa sining electric bus rapid transit sa aton sining mga kauturan. That is why nga kinanglan man nga magtambong kita, mamati kita, hibaloon naton ang mga detalye sa sining ginaduso karon nga private-public partnership. Diri naman iya sa bahin sang aton sining transportasyon. Sige lang matian tanay kang lantawon tay. 54 minutos na nakaligad sa takna nga launa. I-check ko naman this time balita ni Bombo Lindsay Badi kay ang Gimelco ginreklamo sa Energy Regulatory Commission bangod sa pagbakal sang mahal nga kuryente sa Independent Electricity Market of the Philippines. Tapos sa mga member consumer naga-demand silang i-refund ng ginaligar sining overpriced bill sang kuryente sang Agosto sining tuig. Ginkasuhan gid sila sang mga individual kag mga opisyal sang probinsya sang Guimaras nga ti hambalo naton nagaulikid sa pumuluyo kag magluwas ka nagaulikid sa pumuluyo ti sila mismo apektado man check tabla si Bombo Lindsay Badilin sa report tapos kamin ginreklamo Bombo Cham sang pila ka mga konsumidor sa Energy Regulatory Commission o kon ERC ang Guimaras Electric Cooperative o kon Gimelco bangod sa ginaaligar pagbakal sang mahal nga kuryente sa Independent Electricity Market of the Philippines. Ginpakigangutan naton si Sangguniang Bayan member Vincent De Asis sang Banwa sang Buenavista bangod nga tiisa man siya Bombot Samno sa mga konsumidor nga nagpirma sa sining sulat nga ginpadala sa Energy Regulatory Commission nga ting ining mga member consumers hindi lang man halin sa Buenavista kundi halin man sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan sa probinsya sang Guimaras. Base sa sulat, nag-aapilar ang mga ini sa Energy Regulatory Commission nga i-review kag imbestigaran ang 36 pesos and 50 centavos per kilowatt hour nga kuryente nga ginbakal sang Gimelco sa Independent Electricity Market of the Philippines. Kay suno kay Sangguniang Bayan member De Asis, ang price ceiling sang per kilowatt hour sa spot market Bombotsam dapat yara lang sa 32 pesos. Kag wala na dayagalapaw santo man sa wholesale electricity spot market tripartite committee nga ginalakipan sang Energy Regulatory Commission
Department of Energy kag Philippine Electricity Market Corporation. Permanent na ang ining 32 pesos. So sa tion nga mabato na sang Energy Regulatory Commission ang ining reklamo sang mga member consumers, gilayon nga magapatigayon sang investigasyon ang Energy Regulatory Commission based man sa opisyal sang legal department sang among nga talatapan nga naistorya ni SB member di Asis. Dugang padari niya nga kun may ara sang makitaan nga paglapas ang Energy Regulatory Commission, mahimo nga timadagdagan sang penalidad ang Gimelco kag posible nga ma-refund sa mga konsumidor ang 5 pesos nga sobra sa kada kilowatt hour nga ginbayad sa price ceiling sang kuryente. Ti matandaan ta nga damo nagreklamo sa nagligad nga Agosto 2024 man nga bill, bangod nga ti dako gid ang nagdugang sa ilaya nga mga bill, especially nga ti ang per kilowatt hour sang kuryente sa probinsya sang Guimaras yara sa 17 pesos or 17.6750 per kilowatt hour ang ilang kuryente. Sila ang mayara sang pinakamataas nga bill sang kuryente kada kilowatt hour sa bilog nga Western Visayas. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag ni Sangguniang Bayan member Vincent De Asis. Mismo ang Director ng Legal Affairs nakibot nga naglabot 37 pesos ang presyo per kilowatt per hour nga gimbakal nga kuryente sang Gimelco sa spot market. Dito sa ERC mismo, ang director sang ilang legal affairs nagambal nga gina-encourage kami nila nga si Director Krisha Buela, gina-encourage gid kami nga mag-file sang complaint. Bisan simple letter complaint lang kag i-email sa ilang email kag i-call ang attention sa chairman. Hambal nila dito nga once nga mabato nila ang complaint, letter complaint sa email namon, mga-conduct sila sang investigation kay tungod nga ang price ceiling sang kilowatt per hour sa spot market is only 32 pesos. May ebidensya kita nga 32 pesos lang kay may ara na sang tripartite agreement between Department of Energy, ERC and PISAM nga himuon lang gid 32 pesos per kilowatt tungod nga para sa proteksyon sa mga konsumidor sang kuryente sa bilog nga Pilipinas. Kay sang una, ang price ceiling before 2016 is 64 pesos. So grabe ang reklamo sa mga tao. Amuna nga may tripartite agreement nga ginhimo lang 32 pesos. Nag-email kita sa aton letter complaint kaupod sang 5 ka banwa sa bilog. May mga representante ang 5 ka banwa sa bilog nga probinsya sa Guimaras. So amuna ang kaungdan gid sang complaint naton sa ERC kay hambal gid nila once nga mabalaan nila nga may violation ang Gimelco, hatangan gid nila sang violation kag i-penalize gid. Namangkot pa kita gani dito kaupod ni Mayor Eugene Reyes. Ma'am, paano na biyang refund? Kay siyempre sobra 5 ka pisos ang sobra. Ma-refund bla sa amon ang IMAP. Kay dito sila nagbakal. Ambal sang taga-ERC ni Attorney Krisha Buelo, hindi man na agad-agad nga pagbakal nila nagbayad sila. Basi ara pa malang na sila kag sila gidya mismo ang ma-refund. So imagine more than 900.9 megawatts ang gimbakal dito sa spot market times 5. So millions of pesos ina nga iga-refund sang Gimelco kung matabuan nga mabalaan naton nga kag maimbestigaran sang ERC nga may violation ang Gimelco. Nabatian Bombotcham si SB member Vincent De Asis. Last time, hambal sang Gimelco, pamulitika lang ni Ilaya, kay mapadagan sila, may plano sila sa politika. Pamulitika lang niya, nakita sang ERC subong ang ginimo sang Gimelco gali
depende pa na sila sini nga pagpangusisa, but ang gist sang ila sini iyang complaints tido may ara sang balasihan nga may ara sang sala nga ginhimo abi or irregularities nga ginhimo ang Gimilco sa pagbakal sang tuman kamahal nga kuryente sa IMAP, Bombolens? Amo gani bang botsam no kay tig amo na ginapap at hagban sila kon nga ang naglabot sa 36 nga dapat kun tani 32 pesos lang ang price ceiling kay amo na ang permanent bang botsam kay ginamend na nagligad ng mga 2016 or 2013 yara iya sa 62 pesos. So bangod man nga agod maproteksyonan ang mga konsumidor rason nga tigin panubuan ni ang price ceiling nga dapat hasta lang sa 32 pesos bang botsam. Ti pamulitika bala na? Naton basi kun way lang sang nagakigo man sila nga justification ang Gimilco. That is why nga daw ginalubag nilang dalagan sa istorya karon na Bombolin City. Pero depende ina sa ERC. Pero ang baga ni SB member Vincent de Asis, may kantanan sa sining refund. Di ba si Arap pamlandang kwarta kay hindi manabot silingon nga kung mabakal ka to sa IMAP, babayan ka gidayon nga dong gabakal ka lang dulsim la. Di ba si Arap pamlandang kwarta, ang pamangkot kung Arap pa dira ang kwarta kag way pamabayad sa IMAP, ang pamangkot kung Arap pa bla. Basi kon na bakal na to ka mga grocery, na bakal na to ka mga basi ko nangin bonus nanto, cash incentives or kung ano silang sistema dira Bombolens. Hopefully wala goro bombot sama. Lang tawon ta lang kun mabalik gid man kun in kaso nga ti makitaan sang Energy Regulatory Commission nga may ara gid man sang paglapas kag kun pwede nga ti ma-refund ang ining sobra kay ti dako naman ang 5 pesos per kilowatt hour nga sobra sa bayad sa mga konsumidor bombot sama. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Ang pamangkot nga ining mga individual nasubong nga bini SB member di Asis, no? Former Vice Governor Itik di Asis, former Mayor Eugene Reyes, sino pa yung mga kopdanan sini nila nga sila lang ni apat ang nakakita. How about ang iban sini nga mga opisyal dra sa banwasang Buena Vista? Why gid sila kakita sini kang Kabatsyag? Hindi lang kay sa Buena Vista, sa bilog nga probinsya sang Guimaras. Ti nano plastada man. Gapamangkot lang ta. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Ver, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 3 to 9, 2024. Ang Rock Station Band ang saliwat puno sang excitement nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Blitz sa concert at Plaza. Blasting off alas 6 ang gabi sa November 9, Sabado.
Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sa plus wala di Iloilo. Sa November 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapak halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura.
Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imong pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon,
Amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabomba. This is Tita Regine. Welcome to Saturday Edition. Sa sininga pala tuntunan kahapon lamang program, November 9, 2024, sa ating Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, exactly 46 days to go before Christmas. Kumusta? Balikay kita para sa kahapon lamang program. So today, we are going to interview ang aton diri nga winner, si Lola Nanang.
86 anyos. Mag-interview kita sa iya sa diligid lamang magdugay. So ready lang ka mo dira. For the meantime, pwede man nga mag-ready na ninyo inyong mga istorya paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo tapos you send that sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine, ang inyong kaupod for this afternoon, of course, para sa kahapon lamang program. Here's Nino de la Paz Mas with the song Babalik Balikan. Good afternoon. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakaling. Nagising ang matagal na himig. Nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Kung walang ulan, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman. Pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Hanggat hindi ko pa naitatanong ang pangalan mo. Babalikan kita. Babalikan kita. Yes, balik-balik lang. Balik-balik lang ang mga istorya nyo dahil siguro nga wala nyo pa natapos. Anyway, ano lang ko din nagahulat sa KLP. Good afternoon again. It is now 2:30. Ari na ang ating winner. Pag-interview natin siya. Welcome. Diri sa Bombo Radio. Lola Nanang, maayong hapon gid sa imo. Lola Nanang, maayong hapon. Okay. Lola Nanang, mabatian mo ko. Pasensya lang gid ha, medyo may problem diri sa iyang hearing ang aton nga winner si Lola Nanang. But anyway, sa liwat sa inyo nga mga istorya dira, pwede gid nga mapahingaga o pwede gid nga mapalabot through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Again, well, let's try, no? Kung makabati na siya sa aton. Ipingay lamang kami diri. Good afternoon sa imo, mayong hapon gid, Lola Nanang. Mayong hapon. Ay, salamat. O, batian mo ko. Hindi gid man tamaan katunog.
Hindi gid man tamaan ka tunog. Tunog-tunogon ko patingog ko. Oo, ti paki-volume na lang karon ha sa mga gwapo tadi nga mga partner sa technical. Palig na lang ko pakidugangan ko no ang volume sang iya nga monitor. Anyway, is it true? Birthday mo buwas? Birthday mo buwas, la? Ti pila na edad ta buwas? 86. Ano nang istorya? Nagambal ka di sa imo nga sulat nga siling mo? Sang gamay ikaw, ginpalagyo ikaw sang imo nga lolo sa imo nga amay. Nga ahaw, istoryahi kami be. Yang dahil ang damdaman ko lang, yang gamay pa ko, napatay si nanay. Di ang ano kahibi ako mag-atubang sa bintana. Di daw may nag-agto-agtok na nga bayi nga ginaruluhan na black ko. Tay sagad ko hibi. Musang urihi daw hindi naman ako kadumdum. Nadumduman ko naman yung gabagto kami gasakay kami sa sarakyan, magto kami sa kawan sa may patio. Na amor mabay itong nadumduman ko. Magkatapos kalubang, daw naman ako kadumdum naman pag uli sa balay. Na dumduman ko naman pagkaaga nga nagapanaw ka mo ni Lolo sa may taysay nga rablahaw. Nami bayo ko uso ang diyang may mga papaha ko no. Nandoon mo lang diyang madumduman ko dahil star nga nakauli kami sa may Iloilo. Pero tuod na nga ginpalagyo ikaw sang imo nga lolo sa imo nga amay. Sa ano nga rason? Hay yang sakit si nanay ko no. May kerida rin si tatay. Ay. Di sang urihi sa diyang di ba lang nga pagkatapos karon may kasiyam abi no. Oo. Way pa gani ko no ang siyam. Nag-anorta na sa kerida na nag-imaros na kerida na. Siguro na si Lolo agad ko si Lolo hay tigin daw na nga bayaran nanay ko daw nabayaran lang siguro ako. Siguro ang atipan kanaken. Ang guro, ang anang kerida, hay, daw naman naan ko man itong kuno, plangga na kuno ako. Wala ka naging pangita sang imo tatay? Sige palagyo ka sang lolo mo? Di amuran hambal ka mga printi ko sa batuan ko na Christ tatay mo, hindi ka nga dumdum na pangitaan diya. Hay ko na, nakasakay ko sa kabayo. Di ang kabayo ko nung ngaran, di ang hampang lang ko nung ngaran haw. Okay. Pila gani ka mo ka mag-utod? Duha man lang laki ang gurang. Tisangin pagpalagyo ikaw sang imo nga lolo, nakakita ay pa ka mo sang imo utod? Hindi, pagkataay kami nga may mata din ako magkitaay kami. Ay, lagko na ka mo. Di kay ginkuha ka sang lolo mo, so paano ang pagpangabuhi ninyo? Di ka pangabuhi kami, kaya kuno daw, di ko mano kala nga daw may sabalay kami nga itong kamalig, doha kami kalulo ko. Pero nagatupad kami ng mga kaprintihan ko kabugto man ni Lolo kag mga inables na rin siguro. Anong trabaho sang lolo mo? Yang nag-gararab, kag ang sado ko dahil nga rin nga malapad lang rin para sa urana lang rin. I see. So, tupto-pito katuig ang imo nga edad. Hambal mo, nagapangani ka na? Ay, sunod ako sa tiya ko nga duha sanda nga tiya ko nga bayi nga ra. Yung palangga ka man ni lolo mo? Okay. Sino naman niya kanday Tatay Biroy kag Inday Kulasa? Ang Tatay Biroy Kulasa at mga ram. Kunit kami nag-uli kami sa baryo nga Sulangga nga pero magkakabatuan di ang tagsakop. Aha. Di hay kami nag-star. Kung aga nga ron kami nagpanaw kami ni Lolo sa may kwan, sa may sapa nga ron hay diyang anday ang tabunak lang ran nga malapat bala nga daw tigbawog lang ran haw. Amo di ang ginaatop na ginahimo nang atop sa ginararaan nga ran nga sadok nga ran. Di ako tanak talaga sunod-sunod ak na bitbit ka aman nga balon. Kunden kami karan magat mga gakaon kami gan sa kuan ka sapa nga ran sa pangtang. Ano na yung mga maayo nga ginhimo sa imo ni Tatay Biroy kay Inday Kulasa? Yang ginanaw na ko mo pagka urihi
Kung arani, nag-agto ako nga rin sa kuwan, sa may kabatuan, ay sa mayang sa tiya, sa taybiro yung rakakinday kulasat, ay tidason, ginatipan, ang dabla ko, tidason ka rin ako mag-uli, mag-ani, gini ako, nakadlawan, nanda ako gani, kang kibahan ko, ay niwang ako mo, daw palibyan hangin. Nakadagpa ako, nakadagpa ako kasalawid ako sa kang taray lang na lugar magtindag ako, dakap ko yang ambal na nga yangkas, wala nga daw klampay lang na. Di nakalawan ako, hay kung na ba, di mo ka dakap, di mo ka klampay. Sana pa tayo ningi mo nga lolo, sa diin ikaw nag-estar, paano ikaw nga nakatupa, kanday tatay biroy, kag inday kulasa? Di manaan mo nga, kung mag-ani ako, tuya ako nag-anok nandan, nag-aigma mo. Di, mag-abot na ako tuya karan. Ti duro day ang uso ang tawag lang nga tumak kuno ran ha. Ay ti white habon mo. Mali nga tumahon ka. Lumason ang obra ko karan. Nagaano ako karan ginapaligidan ko di akang kuan kang botelya gan nagasa ka nga. Di sang urihe kundi sa drayon lang po na nagabuhi pas lolo nga to nagamantinel lang kami kung makakita ako kabugas nga rin nga tawan ko na klasa nga rin uli ako tiya sa daklang nga sa may ayakuan nga rin sa baryo nga rin kinapanaw ko lang rama krayo kinapanaw ko lang sa nga rin lang bata bala ko ay kaluluoy lang ang sistema May mga kabataan man ni sila? Di, 5 anda bata. Paano nga sa ila ka nag-estar? Paano nga sa ila ka nga nakatupa? Sang wala na lolo mo? Pagpatay ni lolo, kung di garag po, masanda. Pagka, pagkalubang kay lolo, yan lang ginlubang sa ubo sa may puno at munsil, yan lang ikututan. Ay, ang tempo hapon, balawa. Kaya sang urihi ka to, na pagtapos lubang, nagtagtukad ako sa balay. Kag magsagad ka palipwed, bangi sa sira ka, magsagad ka hibi. Kung paano lako ka dihay warabis lolo ay ang mga parente kung nga sa balay nga ran duha klake daw ko turbo kami pimen ako naaway tiya kaluluoy lang ako pagka tapos ang igma din patunga ko ni tatay kang bugto ni nanay klasa nga ran pinakagurang nanda bala ang lalaki patunga na ko na daligya ko na nilya sa ang agtogis nga ay pamangkuto naman ikaw kung diin ikaw mauli kung nahiti weris lulo mo nga nag-atipan mo kung nakaluluoy ikaw kung nakarano di ko na din ikaw mauli nga tiya mo di sabat ako kara nga kay nanay ko lasa kay inday ko lasa kagatay biruwi di ko na liwat ang taruman kung ay di ko na kang giwi pas lulo mo wait nagaduhol kanimo kabisa kay salmon lang begas nakarano ti karon kun ay hangga di kang mapuslan karon guro ra naliya gadak nimo ti karon mangkuton ti ikaw kung sino gid ang malyagan mo nga tiya mo ti amo ra sabat ko man gyapon tatay biro kang sinday klasa Okay ti kamusta ang imong pagpangabuhi upod sa ila ti nami man ang gaano ako nimo na ko nga gurang dang bata balaha ti amura na ubra ko karan, nagabantay ka karbaw, nagayimaw kami ka mga amiga ko nga ran, kung aga nga ran, nagagawa kami sa may turel, kag magbaharad sa may mga banglid, may banglid, nagpramnan mong lapad. Naka-eskwela ka man? Gid pa eskwela ka Manila? Sa murihit ko, gan pa-eskwela nanda ako, gribuan. Di, pagka dasol nga to may eskwela naman ako grade 2. Ti gusto ko gidan may eskwela Ti hay waid yan ang sa Taybiroy, waid yan nagpanaw sa Mindanao, ti siya nanay klasa lang diyan kag ang mga tiga ko di So anong natapusan mo? Grade 2 lang day. I see. Nagsaylo ka mo sa Haniway. Kumusta ang inyong pagpangabuhi sa Haniway? Ti nay sa Haniway raman kami. Nagano ako Wait ako gubra sa kuan timbang plak anay sa mga kabataan nga ran Ako libang nandakran ti 5 sandak na panglibang ko sandakaran. Diskuri gamat nagahangga di sanda. Kundi
gamat-amat matakan abi ka dalagita kaya mo to nakabra ako sa tinda kaya bangtay ka bulig-bulig lakos kapihan sa ang ano tatay biroy bugto naman di angan gabiga kape. So paano ikaw yung makapakal sa imo ang kinahanglanon? Kaya amo di bakal ko ano nga mga baklan ko ti nagpanaw raman to ang tiga ko sa pututan po nga manghugot ka munggot. Ting nadaraman ako kadi among kudi na magto daran ako kuran. Kung magtarandom nga rin nadaraman da ako bisado ko da kapisan bisano lang ubra na ubra ako mo. Ti mayugid. So nagdinalaga ikaw. Pag may nagpangaluyag si imo, ti kumusta? Paano ka nakapamana? Kaya may isang ulihi nga nag ko gamatok draga. May luyag maglaknakan nga ran ha. Oo. Di nagustuhan ko man ay kung ano magdahimuon ko kaya ay ako ka eskwela kadak ni mamana ko mo abi karan. Ay amo to siguro nakapmana din ako. Ilang edad mo naman ka? Daw 19 guro. Ang bana mo yan? 21 tana siguro. Okay. Pero doon naglain ang buot sa imo ni Tatay Biroy, no? Nga aman haw? Nga aman? Ay siguro di gusto nga mana ako para binangi manda ko Tapos wala ka mo kalisensya nga mamana ka na? Tigad to man ang laki, tigad istoryahan na manak na yan nga murahay da pirmi ba tana hubog lang ran haw. Daw hindi makistorya man ang akin nga banang ran nga nobyo nga bingaran tiga prat masyar lang ja. Paano ka mo nag-uli ay isang buot ni Tatay mo Biroy? Di sang ulihi ka to kundi nag-uli ko big lang kinanda bing ito. Di sang ulihi ay para lang balang mag-anay kami nagmasakit. Ay gusto gid namin masubahan bla kami bla para daw nami ra bla kun dagabrog na hanay bla kamuha. Oo Kaya nag-uli kami to sa sa may bugto hang bana kung ran tiya kami anay nagmantiner. Ti singurihe nag-uli kami mas banwa sa nanay bana ko. Ti kung nga ra kang mga tepad balay kung na hindi ka anay kung na mag-agto kung na tinda basi kita da kung na ni Tatay Biroy labuon ni ka no tambal na kuno nga to te kundi nadulak man ako danggod at kala ko man hidla ko sa mga bugto ko bingaran mga bata niyan ay klasa ngaran nidlaw man ako nanda pero nura ko naman sagad ka palibang nanda mo sa ngurihe ka to amo to nag masakit. May naghambal nga tapad balay ko na gamasakit si Tatay mo Biroy to mo. Ay kung ko salamat, kung ko mas bana, kung ko magtutatuya Kung ko nakulbaan, kung ko pa'y magtutatuya para nga higa masakit, hindi na kung ko mag-ano kung ko prano. Kaya mo to, pagkagabi, nagpanaw kami to. Pag-abo to, hagdan daw haros kung saka. Diba nagkulbaan ng gula ko, hindi ko magtikang sa may hagdan ay lantaw ko masanda nga kabataan dahil nung ko madyan dan tinday klasa dyan man sa may sa babaw ran ang Tatay Biroy ran gabatang sekretary daw kitaan pala sa may kwandra sa may dalom bala mo to pagsaka ko kung ko mayong gabi day klasa inday kung ko na ay mayong gabi ako na din sa iba mo kung ko ang bana ko ang ko kaya kung po isa tayo birit na diaha, nakadinadto ako. Barapita kung po ako sa may anak at trik. Kung po tayo biroin, kung ano ikaw, sakit ulo mo. Kinakaptan ko 5 na. Tapos ginwaslik na ako. Ginwaslik na 5 ako, no? Tapos kung kaptan ko liwat, kung po tayo biroin, anong batiya, kamusta ka? Mutukag daw namin, sabat naknakan. Kung namin, hadman ko na amo to berbahay ko na sa mga bata na agto kamo tinda bil kamo kadapli ko na hay
tepunan sa manong mo, kag sa manang mo, kunakarak na. So in short, nag-uliay ka mo buot ni tatay mo Biroy. And then kamo yan, nakabata ka mo sa imo nga bana. Pero pila ka bilog ang inyo bata sang nag-umpisa nga nangirida ang imo nga bana? Duha pala, ikatlo nga amudya, ikatlo Iniupod mo nga bata mo. Paano mo nabalaan ang parte sa ilas ng iya nga babae? Ay ti sa pakuma, gubra ang balay kabagi, dyan man lang sa tupad ka pakuma mo. Aha. Di kandi kisama, kung ano kita ay tandakra kung anoro dyan eh. Di slaga kita ay? Dyan siya, dyan puro si ubas sa ino yung mga katigbawan eh. Aha. So paano mo nabalaan nga may kirida siya? Ay ti, malagasugik na akong kumari, kumano, nga kuna daw pimisan daga, ano, kaimaw, kunakaran. Day ang bayi nga rablo to ano buo pa tama bata. Tama ka bata? Bila edad? Bata pa to sa kwado mga way pati 20 guro edad na Wow, so mahilig gali sa DC ang imo nga bana. And then nagbusong ining babayi, correct? Di sa ngurihe kundi naguli. Naguli sa balay nga toy nagabusong mo. So, gipulian yung bana mo, ara ka man sa balay nyo? Imaw kami man eh. Ano, paano nagtabo nga nag-imaw ka mga tatlo? Namin mo, ululupod ka mo, pangabuhi, isa lang ka balay? Di, tinamor ay gaibi, ang bagi nga di ka uli sa balay na, bakulon, tatay na. Kaya daw nagkapanogkad ang bana ko na, ianhan ta ko na, mauli ka ko, ianhan ko na, itanal ka, obrahan ta ko na. Ang mataway, likaw ko na. Pero hindi ako dati eh. Primero, hindi ako man eh. Oo. Di sana balaan mo nga, tuod din magaling nga may kirida siya. Ano reaksyon mo? Anong hambal mo sa bana mo? Ginahambalan ko man. Pati, ang masangaran, wala nga daw hindi. Wala na matintas. Wala na, ulo lang nakan. Di ko rihi, daw na ano man buot ko lang wala mo siya ginsumbag, wala mo siya ginsipa. Sa una-unang gabi, galing nga pag-abot ng dagas-turyas na kung nagasikuan, gangimaw kami, istorya kami. Ang pungko, to agat-agat man ako eh, to istorya kami. Namin mo, tatlo na ka mo, ara na sa kwarto, amo na? May duwak, bata man ako. So ang kwarto, ikaw, ang bana mo, kagang kirida niya, amo na? Kagang duwa nyo ka bata, amo na? Tatlo ka nagka-rolid eh. Anong naging set up ninyo sa sulod sa inyo nga balay? Kung magulid kami, kiningara kong gabi, di sa tanga, tararan ako mo, mablikdan ko gani nga, tuya ka gapo, hugdon ko gulpi, nagapisik mo. Nagapisik eh, kusik ko mo. Maliso, ramaran. Dito buhay, mamun nga, rimaw mo. Di paano na maglabing-labing sila yung aduara ka man? Daway man daway man, gabra man tanada yun, panamat na sa pakuma, gabra tanan mo. Basi wala sila kapag gapakita sa imo maglabing-labing sila nga duwa? Way. Di kung kamo ni husband mong maglabing-labing, gaano lang iya ang babae, bay? Daway lang, gabra lang tanad na pang tek-tek palawan, kag dadahaan, ay sa ngaran nga Palawan, kinadaha pa sa latab lang hanggang. So you mean, nagtawhay kabuhi mo? So hindi na nag-start ang babae? Tawhay ako, pero nag-ubra ako sa kampo. Kung ko'y maubra ako sa kampo, kung ko daw naira, wala ko kana kang mga miga ko nga gobra sa kampo, pagka-sweldo ko na, dali, ma-bertak sweldo. Daw nalipay, daw na naira, mabla ko nga rin nga, ako madaan ko may angay, madaan kami aday, amo to, tituod nga, ginanaan ko para ko kwarta eh, pati daw namin, kita na nga, may ubra, tagtapos, na hindi ako magkinil sa balay, mura, ay kung sa kampo, bada masadya, bala kamuaw. Di kung tatlo ka mo dara, ang gapan nga buhi, ara man ang mga kabataan nyo, anong hambal sa mga bata nyo ba? Di mga plus, mga bata, paman mo. Tuway pa sa kayong chinding, ang babae na dira, kirida na ni tatay nila? Subang ang laki ko nga, ang subang ko, gagakaduhan, kung mga, way pag-eskwila. Nagbigahay man ka mo sa babae niya? Tiga ano ka mo, chika-chika man ka mo nga duha? Tiga ano kami, pag una-una, may tanaday, una-una magbata.
Mayo, bit na nagbata, no? Ay, hindi Pebrero, no? Pebrero nagbata ka na. Pagbata na, sige, panglabakan na, labakan, ginanahan lang yan, ginasagawan na kang bana ko, panglabatan na dyan. Wait, sapak, sapak nga, biligan ko. Sige man, tiga mo man, So kabuot mo lang galing sa iya. Tina mo, nadlok mo. Tiyang bana mo ay nadlok si mo? Way siya nadlok sa tapungol mo? Way ako, dahil tuon mo, daw di magpabuga, daw mabuot, mablakura na. Itong malagsahon ka lang yung galiin, no? Nga ikaw nga asawa, nagpasugot ka sa hingiyo sang imo nga bana, nga ti dira na lang na-istar ang iya nga babayi, kay ti nagabusong na. So siya nagabusong, ikaw nagabusong man? Ti lugar magbata ka na ti Pebrero. Pagka Mayo, nagbata ko kadya ka na. So nauna siya bata. Tapos ti sige gyapon updanay yung susulod sang balay. Way mga mga inaway nga tatlo? Away Magabot si Bana, sino una gasugata, ikaw o kun siya? Ang ano? Magabot mana nyo, sino una gasugata, ikaw o kun siya? Ako ay Way sa way lang So, okay lang Way ti kun namin gasugata nga way sa way lang tana So, pasimplihan na ilang gigali, ha? Tiga-away man sila nga duwa? Away man. Way ka lang kabalo? Ti way man, anaan ko man kung magkuhan mo, daw nga bana ko, daw ay man ti kuhan nga rin nga, daw way man ti kuhan nga prabalang, layan ka una nga, layan sa urihe, nagprabalang din. Ti ano hambal sa pamilya sa babae? Sugot sila nga mo nang natabo sa bata nila? Ti daw ay matanda ti kuhan ka rin guro mo rin kami hambal ka mga tupad balay, kay mga print kinaman, aba ko na tubig ka man nilya, tubig ka man ti Dinag-water. Ano pa nawag yun sa imo? Ay kagad ko na ti daw ay timo ko nag-agat nakaran. Ano pa nawag niya sa imo la? Ano pa nawag niya sa imo? Manang? Ano? Manang. Manang. Ikaw ano tawag mo sa iya? Ang ara na lang Ti Mayo, kay kitindihan ay ka mga tatlo sa sulod sang balay? Way kasakit buot mo? Way mo na. So ginbaton mo na lang, ginintindi mo na lang. Tinagpila ka bilog bata nila? Sa urihe, tinagduha. Ay nagpanaw kami sa Mindanao mo. May printe kami nga napanaw sa Mindanao. Tikindaraan ang bana ko. Uyon ko para magbulag. Bala kami okay. So nagbulagid man sila? Di nag-uli sa tana sa anabalay. Ang babae? Pila ka bilog, or pila ka tuig ka mga nag-inobdanay sa isa ka balay? Maanay ko kadumdum yaw. Pero basta nagduwa ka bilog gila bata, ano? Di nagpinalanggaanay man mga kabataan nyo, kagang kabataan nila? Sa tulad. So nagkakinilalahay man gali? Tulad, gali. Grabe, no? Pinasahi gituod, no? Kung subong na binatabo, sugot ka, may ka-share ka kay bana mo? Okay lang? Kang ano? Kung subong na natabo, okay lang si mo? So, nagpa Mindanao ka mo. Ti, kamusta ang pangabuhi niyo to sa Mindanao? Ate, nami, manaan mga matandis ng bana ko. Nag-abat lang kami kang urihe. Nag-abat lang kami tuya. Una, tana. I see. Pero napatay ang imong bana. Paano? Urihirot ng patay. Pag duha para kami tuig sa Mindanao, duha, nakabata ko, isa klaki. Bilang kaapat din, nagbata ko to ya. Uli kami giga, uli naman giga. Nagbalik man tanas sa Pakuma. Ubra man tanas, maanambal nga iba. Una, basi kita na kung kubae, tanas din ako karan. Yan nakita-kita man sila? Kita-kita pa sila? Ay, ingambal lang daw. Basi kita sila, terapitay sila to. Kaya daw ay raman kuno So after nga naglakat ka mo sa Mindanao, wala ka naman balita nga nagkita-kita pa sila. So nagbulagay gid man sila. Ti kamusta nangit mga buhis ng babae? Ano nakapamana gid man siya? Kapamana ta na. Ti Mayo man. Ti kamusta siya? Ra pa siya? Sa Subo? Di buhi pa ta na. Iyabaw sa dok niwang. Kita ko ana nga picture. Ay ang bata na kung nag-anahay kami kanya nagkaroon na kami bata na nga kaduham naman napatay ang subang lalaki dalawa bata na napatay po dasun ang bayan na
may amora buhi nga nakapmana man dura man piramilog man na bata kang bata na nang mista kami to kanda kakaunais nagamabugurugto sa daman Mayo kay friends ka mo gyapon sa subong? Di way kami kita ay doon. Pero way ka man niya lain buot na sa iya? Way So kanya-kanyang life na lang gali ka mo subong? Di rayo mana balay mo tigin na agdo kami sa balay bata na mista kami kay kung tuyo ko daan nga para makita ay kami. Bay garing way tanad yan ay batuan tanag star. Ti daw sa pagkabati mo daw okay man siya? Okay man ang pangabuhi niya? Duro kuno ana may mga bata tanak kuno tama niwang gani kung questions. Do kaluoy gali siya. Ay may mga bakat na ako noong ginabantayan na nakwa na stroke man. So sana pa tayo ng imo ba na paano mo ginbuhi ang imo mga anak? Gapang labada ko dai Pinakamilugan ni kabataan nyo? 5. Sa imo nga pagpanglabada, sa imo nga kapisan, hambal mo kapisan sa imo, tapos ang isagid ka trait nga nanamian sa mga tao sa imo is ang imo nga pagka-honest. Amo gid man na. So amo na ang nagpatapos sa mga kabataan mo, ang kapisan mo. Kaya kamusta ang nadangtan sa mga bata mo, mga professionals na tanan? Ang subang ko professional sa Negros, may kabataan dito nga 4 puro din may mga siman din mga bata na. Tidason ang ikaduha ko sa Manila, babayi, may bana. May kabataan man, dason ang ikatlo ko. Amo diya tanang ikatlo. Deng kapat ko laki, ang napatay katong bago lang pandemya bla. Ang kalima ka murang maestra nga iba kang nabias yung murang maestra sanda sa may ihas. Okay. Kumusta ka na subong? Kasalo-salo lang ako sa mga bata ko kag sa nabless ko duro na ni anak mo. Ba, matawhay ang kabuhi mo gali. Sa edad mo 86, advance happy birthday para buwas. Sa Rumanday. Ti ano, nagapang hakwat ka pa isa ka drum nga tubig? Waya. Nagapang bangot ka pa kakarbaw? Way tamad karbaw. Pungko la ko dyan kag magaga mga pi. Mo siting pretty, nagaling beauty mo. Di garing ay nagaganto ako to snables kung murang sulat, pang sulat ko lang rin na. I see, okay. Ano may ginapirit na ako, hindi ko daaday mo, libag ulo ko kung ano pag-trabid kapag sulat ka. Hindi na trabid dyan man, Mayu. Tingin ng istorya mo, aware gid ng mga bata mo, kabalo sila, nga at one time, amo nang naagyan mo sa kabuhi mo. May third party. Kaya man anda May kasambahay, may kaupod sa sunod sa balay. Pero timayo ka man yan, no? Kay, wala mo siya ginaguramos. Wala mo, ginatapong mo lang yung mga bana. Amo ka gid man na iya, tamaan ka lang gid siya kabuot. Dahil mo, tamagin man ako, daw amura ko lang bisan ako mismo bla daw naka ano kang akan patasa nga daw tapos sa magiging ko pisan daw ito naman may pisan din ako magtunga mga kadablisan ko guro naluyag na kun sa Negros ako sa bata ko to namian man ako umagan bago na patay ang banam no kapangayo man siya patawad sa ginimo niya si imo. De way siguro may gulpin patay mo ginbuno mo. Okay. Maraming ko na istoryahan nyo man to ang episode nga to nga nagtala siya sa babae sa balay nyo? Ate, daw kalawig man naman nga mo pagbalagay nanda. Okay. So tapos na to. Wala na yun na ginaukat-ukat. Ate Mayo man, no? Ti anong mabilin mo sa mga tagpalamatita sa mga istorya ngayon na gin-share mo sa aton, di? Sa mga mag-asawa, anong imo nga mahambal? Dan ko maanaw. Nakamaan? Ay, nambal ko lang sa mga pareho ko nga senior citizen nga hindi magsagad ka ding hulag kay malam do bla way base makadagpa bla. Amo na ang sa bata mo. Ginahalungan ka gid nila hindi ka kadagpa kay kun madagpa ka at stay at home ka na lang gid kun. Mura ba kung pisaron? Ti ano ba sige cha-cha-cha ka pa? Wala man. Naga-disco ka pa? Ano? Di kung pag mag-senior station naman nga mga December, di sadya kami karan. Tiga-disco ka gid man. Ti medyo halong-halong lang sa mga
steppings mo da, ha? Magbugi, tanggo ka da, medyo hagan-hagan. Nakay basi kung matipalo ikaw, nay. Ang sakit sa tuhod ko dahil akin ka na ginamamangkot kami ang presidente naman na. Kasi isa imo ko na ang i-share nga kuan tagya. Akong kumkanta lang taken. Mayo pa, nan. Paimuyong lang, no? Kag maggakanta ka gid man? Para kanta, taken kanta. Ate, anong paborito mo nga kantahon, ha? Ano gid, sila mo para kanta ka. Di pa pati kami bi sample bidyan. Karaway rin limod ko galing. Ara ka naman. Di sige, ate, salamat na lang. May liya katamyawon. Natamyaw ko dyan akin na bata dyan sa may ihas nagabligyan na ito kang andang 37 kape kamatis na kratuya. Hay may ano sa ano ina, ngalan lang bala, wala na iyang mga kung ano-ano da. Ngalan lang ang tamyaw, ha? Sige, go ahead. Ni pibig, ako rin kay rin din na. Kita erma kami kaduha kami kita aya. Amo kaduhagin gali kita nagkita ay? Sige, amo lang na imo tamyawon. Kaya kinaipik ang mga amiga ko to sa may aganan nga mga senior citizen ko nga mga amiga kung gamati ka mo dyan. Kaya ako, ang bata ko, bago nag-abot harian sa Negros, nakikita balay, ay sumaan, birthday ko mo. Kasi siguro, kasi balay, kamati ito sa dadrin. Ti ano ipasira ang bilog ng kalye sa birthday mo, buwas? Dako gid ang selebrasyon, buwas? Ang kuan ni daralaran ka nga nga bata ka nga nagsulat lang nga sini. Ni fake ya ko rin. Pila ka lechon ang ihawon, buwas? Ay ko Surprise! Anyway, thank you so much sa imo lola nana kasadya sa imo istoryahon. Bado hindi man kita makapati sa imo nga inagyan, but that's it, no? Na-survive mo atong episode sa imo nga kabuhi. Salamat gid. There you go, mga kabombo, ang aton nga winner si Lola Nanang. It is now 2 minutes after 3 o'clock. Tuloy-tuloy ko na lang ni. Maraming salamat sa tanan naton nga mga letter senders diri. Syempre isa na naman sa inyo ang aton nga mga winner kag istoryahon naton. Kita naman ang magachika-chika sa iya next week. Wala sang liwan ang aton nga winner amo si Nanay Del. Congratulations sa imo, Nanay Del. Ikaw ang aton nga winner. Hope kita ay kita diri ha sa Bombo Radio, mag-istoryahan ay kita. Okay, maraming salamat sa liwat sa inyong mga istorya. Pwede yung may email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or you can email your stories. Yes, amo ganina sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede nga isulat and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ma'am, dali lang gid ma'am, ha? Kasunod yung mga tingog. I'll be seeing you again on Monday. Out next, ito yung Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Kita ay kita sa Lunes. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.